zeihmanh um lo khuavang na ṭhawl i um chung ti thiang zong mitsur zu na canter. Na tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Chankhat hnu chankhat miphun vialte nih khukbil in biakmi Pathian sunparnak in na khat hmanhseh ka min tein theitu Pathian na si. Zumhtlak na sinak ni ni zan ni hin thaizing khan ni a ngei lo. A ka pe dawtnak ngeitu Bawipa. Na pennak kaltak in vawlei ah na ra, ka sining na hrawm. Bawipa nang bang hohmanh an um lo, ka tlakmi vailamtah. Thihnak lak a fak bik, ka ai ah na Hmasa bik ah caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuni nikhua chia pah nan tein biakinn khat in an rak chuakmi chungtel nan zapi cung kan i lawm tuk timi te kha vun chim ta ka duh. Cun live in a kan telpimi cung zongah kan i lawm tuk timi te kha vun chim ta ka duh. Mi donnak kan vun tuah ta lai i CBC ah a vui khatnak a rak pummi nan um a si ahcun rak kan dirpiak ta u law donnak kan vun tuah ta lai. Tuzarh cun um rua lo. Cun CBC kan bu ah a voikhatnak a rak pummi pastor silole evangelist nan um a si ahcun pum dih ah ṭin ta loin rak kan tan rak tang ta te u law Khrihfa upa te nih kuttlaihnak an rak tuah ta lai timi te kha vun sawm ta hna kan duh. I kan bu zarhkhat chung kan cawlcanghnak ah a tlamtlin khawh nakhnga dingin zaanghlei a cawimi nan zapi cung kan i lawm tuk timi te kha vun chim ta ka duh. AV team sana seh, security sana seh, praise and worship siseh, nithum ni praise and worship le caan hmangmi sana seh, cun tu ni caan hmang dingmi nan zapi cung kan i lawm tuk timi te kha vun chim ta ka duh. Nan retheihnak kan i theihpi lomi hna um lai, cun lawmhnak chim dingmi kan chim lomi zong um lai. Zeiti si paoh ah zei paoh a theitu Pathian tu nih thluachuah in pe ko hna seh timi te kha vun chim ta ka duh. Cun zarh fatin pangpar dawh a kan ṭamhpiaktu kan nu le cungah kan i lawm tuk timi te kha vun chim ta ka duh. Tu zarh pangpar a kan hlutu he Siama Ruth Tin Par a si i a cungah Pathian nih a dawtnak langhternak caah hlutmi a si. Pathian nih thluachuah in pe chin ko seh. Siama Ruth kan i lawm tuk. Cun Lailei mithi kan ngei. Kan chungtel a simi Pu Tum Lin Thawng Hlei pa le Pu Nawl Thang e hringtu an nu Pi Ngun Cer kum 76 Chuncung khuami nih Ralzam khua Hakha ah a kan liamtak. Tantakmi chungkhar an ngaihchiatnak Khrihfabu min in hnemhṭhutpinak cu March ni 20 ah khan kan ngei kho. A rak chuak khomi nan zapi cung kan i lawm. Cun tantakmi chungkhar Pathian tu nih in umpi ko hna seh. E kan Silver Jubilee zong a vun neih chin lengmang cang. Mah Silver Jubilee caah cabawm kan tuahmi a um. Cun kan biakinn leiba mortgage samnak ca dingah zarhkhat nihlawh thawhnak cabawm kan tuahmi zong a um. A thawh rih lomi nan um ahcun remind ṭhan kan i duh ko hna. A thawh cangmi nan cung kan i lawm. A herh a si ahcun a thawh cangmi min list kha kan rak tar te lai. Kan biakinn he member nikhat hnu nikhat kan karh bantukin rian zong nikhat hnu nikhat a karh chin lengmang. Mah ruangah atu lio ah office administrator, manager rian a lawngmi a um. Rian soknak application le resume cu cebc rianlawng@gmail.com ah khan kuat khawh a si. April ni 20 tiang kuat khawh a si. E mah rian kong he pehtlai in tahchunhnak ah job description siseh, benefit siseh, payroll, mah kong tam deuh theih nan duh a si ahcun kan associate pastor sami Reverend Ram Mawng silole Bupi secretary Pu Than Chawn Thla Ceu chawnh khawh an si timi te kha vun chim ta ka duh. An phone number cu khika slide khin kan tar ko. Cun kan bu Hartong Committee hruainak in ramchung ah mission trip kal kan i tim. E mission trip hi November ni 12 in December ni 22 tukum ah si lai. Kal a duhmi cu mah application te khi phit khawh si cang. Amah belte kal a duhmi nih tlin dingmi qualification cu CEBC member si a hau, cun US citizen si a hau, cun a tlawm bik kum 18 si a hau. Cun application phit thawng in hin phit paoh a phimi paoh nan kal le tanak si lo. Hartong committee nih thimmi lawng kal si te lai. Cun Hartong committee nih thimmi nih cun kalman 500 liam a hau te lai. E a dang a dih dingmi air ticket siseh, transportation fee, hotel le a dangdang a dihmi cu bupi nih liam piak si te lai timi te kha vun thanh ta ka duh. E mah application hi April ni 30 tiang phit khawh a si. Cun mah kong he pehtlai in tam deuh thei nan duh si ahcun Associate Pastor Reverend Ramong siseh, Cun middle school ministry director Sia John C. Halko an si timi te kha vun chim ta ka duh. E a dangdang slide kan rak ṭial lomi cu Agape inn pawng i lam thar kan tuahmi kha hman khawh si rih lo timi te kha vun theihternak kan duh hna. A ruang cu EC nih kan vun ceih ta le e mah dih hnu in hman khawh si lai. Atu cu hman khawh si rih lo timi te kha vun theihter hna kan duh. Cun kan member simi sangakchia Perry Meridian High School ah top academic scholar a ngahmi Iang Thapar le Van Khamh Ceu an i pum a si ahcun rak kan dir piak ta u law. Iang Thapar Eka hin he um ko he. Kan i lawm. Van Khamh Ceu. Aw zalo ah si lei a um rua. Kan i lawm. Pathian nih suahnak pe ko hna seh. Congratulations. A dangdang kan philhmi um sual a si ahcun caantlaitu nih an rak thanh ṭhan te lai. Pathian nih suahnak kan pe ko hna seh. Ka lawm. Caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan pekmi Pathian hmasa bik ah min thangṭha ko seh. Tuni nikhua hi kan duh ning deuh cu a si lo nain hi vialte minung Bawipa thangṭhat dingah nan rak chuahmi cungah kan i lawm tuk ti kha ka zawn i kan assistant secretary nih a van chimmi kha van nolh ṭhan ka duh ko. Tuni hi high school ministry kan fanau le hna nih caan an hman ni a si. Cucaah kan zapi tein thlacamnak zong in rak bawm ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Bawipa ṭha, nulepa hna zarhkhat chung kan rianṭuannak, kan siangkainak, kan tlonlennak cio ah Bawipa nih a kan kilven i second pakhat te hmanh kan nunnak mah te ai kilveng kho lomi kan si lio ah Bawipa nih him tein zan kan i in zing ah kan hei ṭhang ko i kan hei tho ko i hi tluk i nifatin te i khawndennak a tammi ram ah kan um i motor mongh hau, thil dangdang tuah hau. Cu chung vialte chung zong cun Bawipa nih a kan kilven i nihin ni ah kan zapi tein Bawipa hmai kan rak chuah khawh ṭhanmi hi Bawipa cungah i lawmh lo awk hi ṭha bak lo. Nikhat nunnak caan ṭha a kan pek ṭhanmi Bawipa cungah i lawmh lo awk hi ṭha bak lo timi kha hika van chim ta ka duhmi si. Cucaah cu bantuk in a kan kilvengtu, a kan dawtu, a kan zaangfahtu Bawipa kan thangṭhatnak ah hin lunglawmhnak he cu Pathian cu lawm ko hna sih law thangṭhat ko hna sih ti kha ka zawn van sawm ta kan duhmi hna si. Kan zapi tein a dir kho paoh kan dir lai i hika zawn cathiang hmunkhat te ah kan zahmi kan rel ṭi hna lai i kan chim tik tu ah khan Mathai dal in kan chim hna lai mu. Mathai dal 20 le dal hnih caang 30 le caang kuanak timi khan kan chim ṭi hna lai. Kan zapi tein chim ṭi ding Bawi Khrih min kan sawm hna. Mathai dal 20 le dal hnih caang 30 le caang kua. A hun changtu biapi bik nawlbia cu cu bantuk ṭhiamṭhiam cu a si i na innpa cu nangmah naa dawt bantukin na dawt lai ti hi a si. Cathiang thluachuah kan petu Pathian min thangṭha ko seh. Hihi Jesuh Khrih le Herod a party pawl cucun Farasi mi hna, Sadusi mi hna phoih thum he bia an hun i ruah lio i a voikhatnak ah ngunkhuai kan pe lam pe lo tiin an van hneksak. A voihnihnak ah Sadusi pawl nih mithi hi an tho ṭhan lo timi kha chim duh ah khan unau pasarih kong in an hun hneksak. A voithumnak ah Farasi mi hna lak i phungbia a thiammi pakhat nih Jesuh Khrih kha foih duh ah a hun chimh ṭhan i nawlbia lakah zeidah a ngan bik ti kha a hun hal tikah pakhatnak cu Bawipa na Pathian cu na lungthin, na ruahnak, na nunnak dihlak na dawt lai ti a si. Cu bantukin a pahnihnak i a biapi bik nawlbia cu na innpa kha nangmah bantukin na dawt lai tiah ti a tangah a hme sawm a hme sawm linak ah a hon pehmi cu Moses nawlbia vialte le profet hna cawnpiaknak vialte hi hi nawlbia pahnih ah hin a tling e tiah a ti. Moses nawlbia pahra kan pek, a dang 60 le 630 leng ah kan pek rih. Cu 630 leng cu kha pahra kha hon hrilhfiahmi khi an si ko i nawlbia a kan pekmi a hramthok pali cu Bawipa na Pathian lawnglawng na biak lai. Siasal dang na bia lai lo. Cucun a min kha ningcang lo na hmang lai lo. Cucun Sabbath kha thiang te na ulh lai timi Pathian kan dawt ning phun li kha kan cawnpiak i a tangmi paruk cu innpa kha zeitindah kan dawt hna lai. Va cung in nupi duh lo ding, nupi cung pa duh lo ding, mi chawng hal lo ding, a ding lomi tehte tuah lo ding, mi va hnah chuah lo ding ti pawl kha a kan cawnpiak. Cucaah zeitindah innpa kan dawt hna lai? Kanmah bantukin Jesuh Khrih nih golden rule a kan chimhmi cu mi nih ka cungah tuah hna seh ti na duh bantuk midang cung zong va tuah ve ti kha si. Phundang chim ahcun ka cungah tuah hna hlah seh ti na duh lo bantuk midang cung zong va tuah ve hlah. Ti kha kan innpa kan dawt hna ding a si. Cu lak hmanh ahcun nu le va caah cun kan nupi le kha kanmah he niam bikmi innpa a si. Kan pasal le kanmah he niam bikmi innpa a si. Cu lawng hlah kan member hawi chung ka rualchan chung kanmah he ai tongmi paopaoh kha Bawipa nih na cungah tuah hna seh ti an duh bantuk kha hna cung zongah va tuah ve ti kha a kan timi a si e. Cucu nihin chun ah hmun khat ah ruat ṭi ding Bawi Khrih min sawm kan duhmi hna si. Kan zapi tein pum omnak kan nei lai, Bawipa Thiang Thlarau kan sawm hna lai i a donghnak tu keimah nih kan tuah lai. Kan zapi tein thla cam hna usih. Dawtu Pathian, velngeitu kan Pa, hmasa bik ah na min thiang thangṭha ko seh. Sunpar lingannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. A sang bik van ah khin vanmi hna nih a thiang, a thiang, a thiang tiah an in thangṭhatmi Pathian na si. Bawipa, cu lawng si lo Bawipa, na mithiang hna Khrih thisen in na tlanhmi hna le Bawipa nangmah nih inn ah na rak auh cangmi hna na mithiang hna zong nih Bawipa an in thangṭhatmi Pathian na si. Bawipa, nang cu a hramthawknak le a donghnak zong a ngei bal lomi Pathian, zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi dawtnak ve nih zaangfahnak he a khatmi Pathian na si. Fapa ngeihchun te hmanh Bawipa pen a kan dawtu Pathian na si. Nifatin, aw, kan nunnak ca kan herhmi thluachuah tirawl kan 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 ei dingmi hnipuan kong in siseh, kan umnak vialte zong Bawipa tlamtling tein Bawipa kan herhmi a kan petu Pathian na si. Kan thlarau ca lawng si lo Bawipa, kan taksa ca zong ah Bawipa, aw kan herhmi vialte a kan petu Pathian na si. Nihin chun zong Bawipa, cu nangmah Fapa Jesuh Khrih thawngin a kan tlanhtu, kan sualnak Bawipa thihnak chung a kan tlanh i zungzal nunnak ah fa sinak ro a kan pe i aw thiam a kan cohtu Pathian nangmah kha aw thangṭhat dingah Bawipa a rak chuakmi na fale vialte hna Bawipa rak kan zoh hmanh. Hawi hlei in Bawipa kan ṭhat ruangah si lo, kan din ruangah si lo, kan fel ruangah si lo, nangmah nih Fapa Jesuh Khrih thawngin Bawipa na kan zaangfahnak ruang men te ah khan si. Hika Bawipa kan rak chuah khawhmi zong hi Bawipa hawi hlei in Bawipa kan fel ruangah si hrimhrim lo. Bawipa nangmah na kan dawtnak na vel a langhnak bia tu ka si. Na hmaika rak chuahtu nak lungthin a kan petu zong Bawipa nangmah lila na si caah Bawipa na min thiang thangṭha ko seh. Ka pa tu ding a rak chuakmi vialte Bawipa kan zoh hmanh. Bawipa mi cheukhat cu Bawipa aw zawtfahnak in Bawipa a khatmi kan um. Mi cheukhat cu Bawipa lungretheihnak he Bawipa a khatmi kan um. Mi cheukhat cu Bawipa aw rian kong ah maw, Bawipa chungkhar kong ah maw, nu le va kong ah maw, fale kong ah maw, Bawipa lai lei chungkhat kong ah maw, Bawipa tlamtling lo ngai Bawipa a rami lawngte Bawipa kan si. Na kan hmuh dih, na kan theih dih. Sihmanhsehlaw Bawipa thangṭhat tlak Pathian na si caah, biak tlak Pathian na si caah Bawipa na hmaika kan rak chuahmi si. A rami vialte hna Bawipa thangṭhat tlak Pathian na sinak, biak tlak Pathian na sinak kha Bawipa tling tein in pe u sih law. Cu lawng si lo Bawipa na fanu na fapa le rami vialte hna an rak rat leinak Bawipa an tlun lei ah Bawipa nangmah sin rami na ngamnak, daihnak Bawipa ṭhumh thlak dih ko hna tiah Bawipa an cah thla ka campiak hna. Kan i lawm tuk, sunpar anak vialte nangmah ta si zungzal ko seh. A kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min na sinah lawmhnak he thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlor u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat Zeitluk in dah zaangfahnak ngei kha philh hlah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat Ka sining vialte a min sung in tlanmi van siangpahrang fa kan si. Nang hlei in hodah ka ngei Bawipa. Nang hlei in hodah ka ngei Bawipa. Ka hawikom ṭha bik na si. Leimi nih ka soi hmanseh Bawipa. Thangṭhat kan dai lai lo. A zungzal in kan thangṭhat lai. Van phak tiang zungzal hla kan sa lai. A kan kaltak bal lomi dawtu Bawipa kan ngei. Van phak tiang thangṭhat kan dai lai lo. A thisen sung in tlanmi van siangpahrang fa kan si. Nang hlei in hodah ka ngei Bawipa. Nang nang hlei in hodah ka ngei Bawipa. Ka hawikom ṭha bik na si. Leimi nih ka soi hmanseh Bawipa. Thangṭhat kan dai lai lo. Tidai bantukin ka lam a deih tik le. Tidai bantukin ka lam a deih tik le ngaihchiatnak tilet thawh tikah ka nunnak bil in ruahchannak ti hmanhseh ka thlarau ka thlarau ca Ka thlarau ca Ka thlarau ca ṭha Ka thlarau ka thlarau ca ṭha Tu hnu ah Jesuh thawng lawng Tu hnu ah Jesuh thawng lawng in nun ka duh. Ka lawmnak amah lawng a si. Ka hnun siseh ka phi siseh ka ṭih lo. Ka thlarau caan ṭha dih ko. Ka thlarau ca ṭha Ka thlarau ka thlarau ca ṭha Maw nunnem dawtu ṭha kha ka ruah tikah ka sualnak phunkip vialte kha Hrengthei kha in ca ka sualnak ka tlek ka thlarau Jesuh kha thangṭhat tuah. Ka thlarau ca ṭha Ka thlarau ka thlarau ca ṭha Ka thlarau ca ṭha Ka thlarau ca ṭha Ka thlarau ka thlarau ca ṭha Amen. Kan zate kan ṭhu hna lai. Deuteronomy a ngan 16 a hmei 17. Bawipa nan Pathian nih thluachuahnak an pek hna ning cio ah mi kip nih nan ti khawh tawk cio ah nan pek lai. Kuat hnih Korin a ngan pariat a hme 12. Pek duhnak lungthin nan ngeih ahcun nan ngeih lomi thil zoh in si loin nan ngeihmi thil zoh in Pathian nih nan laksawng cu an cohlan piak hna lai. Thla kan cam hna lai. Liangan sunparnak he khat i misual cungah dong lo vel ngeitu Bawipa atu in zungzal tiang na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar sunlawinak vialte Bawipa nangmah ta si dih ko hna seh. Na dawtnak sunglawi na velngeihnak ruangah nihin ni ah na fale hna hi zat hmunkhat te ah nangmah na min thiang thangṭhat kho ding in caan ṭha na kan pek caah ka lawm. Bawipa na hmaika ka rak dir tikah ka pa ka suak ka palhnak vialte ka tlamtlin lonak vialte rak ka ngaithiam law Bawipa thawhlawm ca na hmaika thla ka rak camnak a aw na ka ngaipiak hram ko te zaangfah kan hal. Bawipa na dawtnak na zaangfahnak ruangah nitin te kan nu le kan pa le an ṭuan kawl hna nak chung in nangmah nih thluachuahnak na kan pekmi thawhlawm in siseh cheuhra cheukhat in siseh mission rianṭuannak caah Bawipa zarhkhat thawhlawm in siseh Bawipa Khrihfabu pi kum 20 kum nga a tlinnak Jubilee caah siseh harsa thawhlawm in siseh Bawipa na hmaika kan rak chuahpi ṭhan. Ka pa nangmah nih thluachuahnak rak kan pek piak law Bawipa a kalnak ah nangmah nih rak kan zuldawi piak. Na dawtnak thei rih lomi hna nih na dawtnak an theih i a thei cangmi hna nih thlarau ah thazaang ṭhawnnak an hmuh khawh nakhnga dingah Bawipa Satan rem chetbel in ram ka um khawh nakhnga ding caah zaangfahnak tein thluachuahnak rak kan pek piak ko. Bawipa pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh tiah na timi na bia zong kha Bawipa petu dihlak nih kan pem i Bawipa atu hnak in tam deuh in hmailei ah pek siang duhnak thinlung a nei i pek awk zong a ngeimi kan si khawh nakhnga ding caah nitin te kan ṭuan kawlnak ah nangmah nih thluachuahnak rak kan pek piak hram ko. Ka pa cu lawng si loin Khrihfabu pi ah Bawipa ministry kip in treasurer hna dihlak si hna seh, a bawmtu hna le bookkeeper ka nungun cung zongah na thluachuah um ko seh. Biakinn chawva Bawipa an kennak ah nangmah nih fimthiamnak pe hna, lungsau thinfualnak pe hna law felfai te nangmah ṭihzah upat thiam bu in rian an ṭuan khawh nakhnga dingah le an retheih man vialte zong hi nangmah nih rak theihpiak hram ko hna tiah ka pa zaangfah kan hal. Ka pa cu lawng si loin biakinn pi nih ka pa tukum chung caah ting 30 le ting ruk budget kan i tinhmi zong a takin a tlim khawh a tlamtlin khawh nakhnga dingah nangmah nih thluachuahnak rak kan pe law Bawipa kan chawva kong ah aw khuakhangtu laireltu hna EC kan nu le kan pa le dihlak zong nangmah nih thlarau thianghlim in fim chim hna nangmah duhning in nangmah ṭihzah Pathian bu in felfai tein chawva he tawlrel zia khuakhan zia an thiam khawh nakhnga dingah thluachuahnak rak kan pek piak hram ko te zaangfah kan nawl. Na kan dawt caah kan i lawm tuk. Kan nunnak kan chan a tangmi vialte kan chawva na kut chungah kan in chanh. Khamhtu Bawipa Jesuh min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Kan nunnak sullam hi caan saupi in ka rak kawl tawn e. Tlamtling lo ka nunnak hi. A baumi kawl awkah ka minung sinak in ka rak zuam. Sihmanhseh ka nunnak lungdi a riam lo. Muihnak chungin ceunak pe khotu hi lei ah an um lo. Bawipa nangmah lawng na si. Na dawtnak velngeihnak ka ruahnak nih a phak kho hrim lo. Bawipa na ṭha, na ṭha, na fa kei caah. Thangṭhat awk tlak le biak awk tlak nangmah lawng na si ka Bawipa. Na lianngannak le na ṭhatnak hi bia le hla nih a tling lo. Na fa nei chungte misual bik na ka pe bochan. Cucaah zeidang vial nakin Bawipa kan thim. Vawleicung sui le ngun rel cawk loin hei nei ko hmanh ning hnangamnak kan co kho lo. Lei fimnak le thiamnak ruah kho lo tiang hei nei ko hmanh ning a zungzal ka thlarau nunnak pe kho lo. Thangṭhat awk tlak le biak awk tlak nangmah lawng na si ka Bawipa. Na lianngannak le na ṭhatnak hi bia le hla nih a tlin lo. Na fa ngeihchunte hmanh misual bik na ka pek. Bochan awk tlak le zumh awk tlak nang hlei an um hrim lo. Cucaah zeidang vial nakin Vawlei sui le ngun nakin Vawlei thil vialte nakin Bawipa kan thi. Bawipa na sunparnak in pe ko hna seh. Hello. Okay. Nan dam cio hna maw? Tudi High School Ministry caan hman ding in caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Si le High School Ministry ah nulepa nih thaba le zang ba ngai in nan fale Friday zan ah siseh, Tuesday zan ah siseh nan hong thlah hna caah khan kan i lawm tuk timi kha High School Ministry Assistant IO in ka van in chimh hna. A ruang cu nanmah nih hitin felfai tein nan rak kuat hna caah khan kannih zong nih khan Pathian caah sernak hmunhma, Pathian caah caampiaknak hmunhma na kan serpiak caah kan i lawm tuk timi te kha hramthoknak bik ah van chim ka duh. Le naite ah khan high school ministry kham ai fiang rih lomi hna ca lawnglawng ah khan camp kan tuahmi kha Pathian dawtnak thawng in kan i lim kho. Le hika kan speaker cu Pastor Zahelian kha si. A cung zong ah lunglawmhnak tampi kan ngei. A ruang cu naite ah khan nau no zong an nei. Cu pinah amah zong main ministry pastor ah khan a van si fawn, high school ministry director zong a van tlaih pah tikah khan buaibainak tampi um ko na tein caan ṭha caan sunglawi a kan pek ca zongah khan kan i lawm tuk hringhran. Amah cung zongah Pathian tu nih a sunparnak ca hmang chin ko seh timi kha ka van chim duh. Cun high school ministry nih kan i hmuitinhmi kha cu a hramthok bik ah kan nau le dihlak in hin high school ministry an um chung hrimhrim ah hin Pathian dawtnak an theih khawhnak hnga kha a si ko. A pahnihnak ah cun Khrih zultu ṭha an si khawhnak kha a si ko. Cun a pathumnak ah cun zultu ṭha a si cangmi nih khan cun zultu ṭha a dang kha an ser khawhnak hnga ding ca kha mah kha kan cawnpiakmi hna si ko le tuni ah hin cun high school ministry kan tuahmi kha cu tam tuk kha ka rin ka van hrilhfenh ti duh lai lo. A ruang cu nu le pa nih khan high school ministry kan nau le a rak kaimi kha caah nu le pa le cawnpiaktu hna tonnak caan kha kan ngeih cang ko caah khan tuni kan cawn dingmi cu nu le pa nih khan le fale karlak ah khan zeitindah pehtlaihnak kha kan feh. fehter deuh lai timi tu kha tam deuh ka van dir te lai, ka van chim te lai. Le hika ah hin kan director cu Pastor Zehelian a si. Kei hi ministry assistant in Pathian zaangfahnak thawn ka ṭuan lio a si. Le mah cun hika hin tawmpal tein Cawngya ka ti la ma kha ka van chim pah ta la. A ruang cu kan nau le hi kan kut chungah nan van chiah hna ca khan zei bantuk dah an cawnpiaktu hna hi an si timi kha theih ah hin a biapi tuk hringhran ti ka ruah caah a si. Shama Van Dawt Hnem hi naite ah khan mass naite a si rih lo. A ra lai dingmi meithla ah hin master in social work in a dihmi a dih te lai. Mah cun Sia Van Lal Biak hi Bible siang a kai cuahmah lio a si. Siamah Helian hi Siamah Helen Chin hi anih hi cawnpiaktu sayama a si le sian zongah ṭha tein a ṭuan lio a si. Cun Siamah Biak Ṭha Par hi kan treasurer hi engineer in tu tlawmpal ah a dih dingmi a si. Cun Shama Eli Moi hi medical assistant a ṭuan dingmi a si timi kha van hrilhfianh ta ka duh. Cun cawnpiaktu dang kan ngeihmi hna cu MSM ah vice chairman a kan ṭuanpiaktu Salai Van Biak Hmun a si. Cun kan kan vice youth ministry vice chairman a kan ṭuanpiaktu Saya Lal Siam Thang zong nih khan a kan cawnpiaktu a si. Cun ESM lei in Mary Din Par hi a si le tunai te ah khan nursing in a dihmi a si. Cun Saya Van Nolian youth ministry assistant nih hin a kan cawnpiak. Anih hi master in vei Bible sianginn a kai cuahmah lio a si. Cun Saya Ishmael Thang zong hi vei Bible sianginn a kai cuahmah lio mi a si timi kha ka van chim ta duh. A ruang cu kan nau le hi zei bantuk in dah thlarau rawl a petu an si timi zong kha theih ahcun a biapi ngaingai caah khan a si. Cun future ahcun nangmah na si te lai. Alright, sia cun hika zawn ah hin tang 12 a kai lio mi kan nau le an si. Semi tu hi college a kai lio a si le teacher assistant a si cang. Semi tu hi cu keimah ka orhlei kut bantukin ka hmanmi a si. Cun hika zawn ah hin Eddie siseh, Bawi Thawng Ceu siseh, Hosi Cung Lian Sang siseh, Tluang Chin Par siseh, Ro Chin hi fel taktak in a kan dirpitu an si. Anmah zong hi vei atu ah hin kan train cuahmah lio hna zong a si fawn. Hmailei ah cun high school mission um ti lo hmanh ah khin Khrihfabu caah cawnpiak khotu ding a si kho ding mi dirhmun an si khawh nakhnga ding caah khan atu hi kan i cawnpiak cuahmah lio a si. Le nu le pa nih nan van senh hna ca zongah khan kan lawm tuk hringhran. Le nihnih ni i a kan cawnpiaktu hna cu hihi an si. Nihnih ni paoh ahcun carel kha a um. Mah cun hika zawn ah hin tangkua a chimtu hna cu an si. Kei le Ish kha tanghra a chimtu kan si. Mah cun tanghlei khat ah khan Siama Van Siama Hnem Ku le Saya Van Lal Biak kha a cawnpiaktu hna an si. Le Friday ah cun hihi a cawnpiaktu hna an si le tang hika zawn ah hin tlawmpal te hnu ah ka van hrilhfianh ṭhan te lai. Hiti hin nan hmuh hna lo si ahcun naite ah khan kan i thlakmi si le spring break a si caah khan kan nau le khual an tlawng kho men, cu ruangah cun a si. Okay. Sia cun hihi kan i cawnpiak lio cuahmah ah khan kan kan hnulei in a kan dirkamhtu peng an si. Cawnpiaktu a kai lo caan sual a si ahcun anmah nih khan vei IO in a kan lu piak. Cu pinah kan nau le he changreu pek hna kha an hau tawn le kha bal tuk ti le rawl te paoh a kan tawlrel piaktu an si le an cung zongah lunglawmhnak tampi kan ngei. Sia cun high school ministry hi minung 140 kan si. Le ni ni caan i caan kan hmannak hi nazi 6 le cheu in 8 tiang a si. Class ah hin minung pakhat minung 10 lawng kha umter kan duh. A ruang cu kha minung 10 nih khan cawnpiaktu nih khan ṭha tein a zohkhenh khawh nakhnga ding caah khan biatak tein attendance zong kan lakmi kha a si caah a si. Kum khat chungah hin cauk uk hnih an rel. Le mah cun cawnpiaktu pakhat nih khan tang riat an kai in tang hra tiang kha a zulh hna caah khan bawmh te pawl an herh caan zeidang popo zongah khan a dirkamtu kho hna ding ca khan kan duh ruangah khan hiti tein hin tlawmpal te ralring deuh in khan kan van i cohlannak zong kha a si. Kan van strict deuhnak si ka ti la cu. Lamah cun ta ningani ah khan nazi 6 le cheu in 8 le cheu tiang kha class a si. Nate khan nai hna kha tlawmpal te hla kan van cawn duh ruang khan kan tlai kan tlai deuh sual caah khan nu le pa nih theihthiamnak nan kan ngeih piak ca zongah nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Le mah cun tang riat in tang hra tiang hi cu Lai ca an cawng. Mah cun class pakhat ah hin Lai ca an cawng. Apan oops sorry. Okay. Si ahcun tang. tang riat in tang hra tiang kha cu Laica an cawng lam ah cun a class pahnihnak ah khan Pathian bia kha an cawng tang riat nih cun khamh an i fian khawhnak hnga ding ca kha an cawng tang kua nih cun biakam thar in biakam hlun kha an cawng mah cun tang hra nih cun Thiang Thlarau rianṭuan ning hei ti te pawl kha kan doctrine deuh kha an cawng le tang hra hin cun Laica an cawng ti lo keimah le Semi le Rose nih khan kan tolrel mi a si caah khan mission kong siseh church member na si ahcun zeidah na na ṭuanvo a si timi te pawl kha kan cawnnak kha si. Le kan cawlcangh hna cu kan cawlcanghnak cu hitihin a si oh tlawmpal te a van mui deuh te le chungkhar he thlacam ṭinak zong kan nei kum hram thok deuh ah khan an si cun zapi pum ah hin student of the month hei ti te pawl kha a fel deuhmi kha kan thim hna cun spring ah khan cun crusade kan nei. Sport Day lentecelhnak in kan nau le hi high school ministry kai zuam hna seh tinak ah khin muṭhai kan pek hna bantuk khi si hika sport day kan tuahmi khi cu. Cun anmah le anmah zong kha an i komh kho deuh nak hnga ding caah cun hika zawn ah hin nu le pa hawikomhnak zong kha kan ngei tawn hna. Lam ah cun tang 11 an kai ah khan cun graduation kha kan tuah piak hna le Lai thil tein kan hrukter hna kan nunphung kan thil an sunsak khawh nak hnga ding caah mah kha kan tuah piakmi hna a si. Cun nu le pa le cawnpiaktu hna ton zong kha kum khat ah cun voi hnih tal cu tuah kan i zuam Tuesday le Friday caah khan mu. Mah cun hika hin nu le pa cawlcanghnak pa he cu an man a deng te a ruang cu vei bawlung chuih hei ti tiva hi kal hei ti bantuk kha si nu hi cu kan man tawn pal te a van fak deuh craft hei ti te pawl lentecelhnak hei ti te pawl khi tam deuh kan cawk a hauh tikah khan mah te kha ka van in hrilhfianh deuh si oh mah cun hika zawn kha tunai ka rak chim cia bantuk khan graduation night le formal night kha cu hiti hin mah cun formal night ah khan Lai thil an i hruk pin ah khan Laitlang i lungdoi hei ti bantuk khaihriat per hei ti bantuk kha kan celhpi hna le kan nunphung he an i pehtlaih khawh nak hnga ding caah khan khati khan caan kan hmang. Hiti hin fall ah camp kan nei kan nai nikum 2024 fall camp kan neih hna khan cun atu Shah Harman he a kan cawnpiaktu pakhat ah ai tel ve mi a si. Kalay ah hin atu Ruth te pawl kanmah youth ministry secretary mah zong kha a kan telpi ka ti khan caan kan hmang cun tent night hei ti te pawl cun Christmas laksawng thlennak te pawl kha kan tuahpi mi hna cu a si. Le sia cun nu le pa he pehtlaihnak ding caah tlawmpal tein hrilhfen ka van duhmi cu hika zawn ah hin a si. Keimah ka ṭuan hi zei ruangah dah hi nu nih hin zeidah a qualify mi si timi qualification van van chim zong ka van duh cun kai cawng ya pa zong ka si ko. Le tu lio ka ṭuanmi hi case manager a si. Le mah i ka ṭuanmi cu pakhat khat hi chungkhar ah hin buainak a um tikah palik au a si. Silo sile pakhat khat buainak um poah khan palik au si le palik nih khan khaka zawn ah khan accident an ton si ah khan cun sizung ah kalpi a hau maw silo sile zei bantuk in dah kan tolrel lai timi kha an zohkhenh. Mah tikah khan Hika zawn ah hin chungkhar ah buaibainak i vuaknak hei ti te pawl a si ah khan cun vei Department of Child Services timi kha a si DCS timi kha a si le makha khaka a sining kha van zoh in khan aw hi an fa hi a nu le pa sin a um si ahcun a him lai lo cu ruangah cun kan ṭhial a hau hei ti bantuk si deuh si le a pa nih a nu cungah kut a thlak ruangah khan inn dang ah kan ṭhial a hau ti bantuk in khan biakhiahnak an ngeih hnu ah khan DCS cungah khan kutka kha kut an, an, an pek hna lakha di in khan DCS nih khan keimah bantuk kanmah agency ah khan an rak an rak ra le hi bantuk in hin hi pa hin na cawnpiak a hau hi nu hin na cawnpiak a hau timi kha vei avan biak rian kha avan kan fial le mah khan khaka zawn a senmi te he keimah hmunhma cu a si. Le ka ṭuanmi cu case management ah kan ṭuanmi cu hika zawn ah hin a hramthok bik ah khan cun an inn ah kan kal le zeidah nan herh zei ruangah dah hi bantuk dirhmun ah hin nan dir timi kha kan hal. Cu khawh in cun zeidah an tuah herh timi kha fiang tein an i fian khawh nakhnga ding caah khan kan hrilhfianh hna. Cun bianabia ah food stamp hna an ngeih lo si ah si ah siloah bantuk bawmhnak a hleice nan herh si ahcun kha bantuk hna kha kan kawlpiak hna. Mah cun anmah hrimhrim kha vei an innchungkhar buaibainak caah mah le mah zohkhenh khawh lo te pawl tiang in an um si ah khan cun zeitindah zohkhenh a herh zia timi kha therapist te pawl zong kha kan kawlpiak hna. Le mah cun thla thum ah khan voikhat kha measurement kha kan tuah kan zoh hna zeitluk in dah a ṭhancho maw vei a hnu ah kal maw ti bantuk te pawl zong kha kan zoh ka zohmi a si. Le hi tikah hin hika zawn ah hika company ah hin kum hnih ka ṭuan cang. Mah cun vei ngakchia kum thum in kum nga karlak kha autism an nei ma nei lo timi kha diagnosis kha ka rak tuah tawn hna. Kum kum hnih chung ka rak ṭuan. Mah cun siang ka kaimi kha psychology a si le 2016 kan kai thok ti si ahcun kum kua dengmang kha hi bantuk dirhmun ah ka dir cang. Cu pinah Pathian dawtnak thawngin high school ministry zong ah hin hi bantukin hmunhma te na kan serpiak ve caah hin te ngakchia le nu le pa nih zeitluk in dah pehtlaih a herh zia timi kha fakpi in ka theih ve caah khan hi ka van in chim duhmi hna si. Hika phunli te he ka van chim dingmi cu si lai. Nu le pa, nu le va karlak ah i pehtlaihnak siseh, chungkhar ah routine kan ngeih a herh zia, cun innchungkhar ah kan fale zong nih rian ṭuanvo an ngeih a herh zia, mah cun community he pehtlaih a biapit zia kha mah phunli kha ka van hrinfilh lai. Le nu le pa nih hin hika zawn ah hin Pastor Van nih khan nu wife nih cun a dirhmun, cun pa husband nih cun zeitin in dah chungkhar ah hin a dirhmun timi kha tampi a kan hrilhfianh cang ko caah khan keimah nih cun tawngpi kha ka van hrilhfianh ti lai lo. Asinain a biapi tukmi cu nu le pa nih khan innchungkhar ah fale an um si ah khan cun a himnak ding hmunhma kha na serpiak khawh kha na rian ṭuanvo nganpi a si. Cun chungkhar cu Pathian nih ministry a ngan bik an pekmi laksawng a si timi zong kha kan i fian a hau. Le na cun kan fale kan theihthiam khawhnak hnga ding caah cun zeitin in dah a kum ning in zeidah a theih a herh timi kha kan theih a hau. Le kan fale kha an kum khan i dan cio caah khan tampi cu ka van lut lai lo le nanmah te cio in khan CDC developmental milestones timi kha kan zohmi a si. Khaka zawn ah khan kum 16 a si ah khan cun ninza a thiam cang. Cu ruangah cun a pum chung i thil, a pum chung i a umdan pungsan te pawl zong kha nu nih cun pa cungah khan comment a pek ding a si lo. Cun pa nih cun nu cung a fanu cungah khan bantuk kha a tuah piak khi bia a chim ding si lo hei ti bantuk. Mah cun kum khat a si ahcun a kutdong panga in hin thil a lak khawh cang ding a si ti bantuk kha an hrilhfianhnak kha si le CDC guideline nih hin a tlin lo sual ah khan cun ka fa he a ṭhancho ding, a hnu dung deuh ti ding zong khi a si lem lo. Zati cun zapi nih khin van tuahmi si le fale cu ti one size fit all a si lo caah khan mah zong kha lungfak tuk in rak ruah ding si lo natein khin hmailei kal nak tu ah khan forfialtu cu siseh tinin kha van chim ka duh. Cun a pathumnak ah a biapi ngaimi cu kan fale an nunnak ah hin tam deuh he pehtlaih kan hau le cu ruangah cun date night hei ti bantuk mu ka fa nangmah cu tuzan he fa pali na neih si ahcun nang hi Monday night, nang Tuesday, Wednesday, Thursday tiin khan nan hrilh nan vei hna kha a hau. A ruang cu khati ti pehtlaihnak nan neih lo si ah khan cun na fa khan na cawnpiak tikah khan ka nu nih hin a ka theithiam lo, ka pa nih hin a ka theithiam lo ti khan fahsaknak khan alak an i lak khawhmi a si caah khan kan remh hna hlan ah hin vei pehtlaihnak kha kan neih hna kha a hau. Pathian zong nih khan kan palhnak, kan sualnak kha theihthiamnak ding Jesuh Khrih kha connection nei ding a rak kan thlah hmasa. Cu hnu ruangah cun pei Pathian dawtnak kan theih hnu ruang lawngah khan pei kan sual kan palhnak kha biatak tein kan i fian cu. Cu ruangah cun Pathian, we are supposed to imitate God, right? Mah ruangah cun kan nunnak hrimhrim nih khan Khrih nunnak kan langhter ding a si ahcun hika zawn te ah hin kan fale cung zong han langhter kha a hau. Len cun bia an in chimh hna tikah khan zeitindah hi ka fanu nih hin a thinhang tuk i bia ka leh tikah hin, bia ka chimh tikah hin zeitindah ka leh lai ti si loin khan zeitindah ka theihthiam piak la timi kha vei kan ruah a hau. Le hika zawn hi kan zoh cemmi cu pakhat cu a si rih fawn. Le a tang bik ah hin vei kan herhmi thil, inn le lo kan herhmi thil siseh, mah cun himnak ding cun a cung bik ti khin a kai thluahmah mi khi si le cun kan nu le kan pa nih hin kan nau le kha doctor na si lai, sibawi na si lai, doctor and sibawi the same thing, sibawi na si lai, engineer na si la timi te pawl kha kan ti ko hna na ti khan a hmaan ko. A ruang cu Laitlang ahcun kha bantuk dirhmun a dirmi hna nih khan vei min zong an nei, mah cun hmunhma zong an ngei. Cu pinah cun phaisa kha lut ca khan kan fale na kan dawt tuk ruangah khan hi bantuk in i ready seh ti khan na kan duh ruang khan si. Asinatein khan hika zawn hmunhma ah khan cun vei inn le lo ṭha te Pathian dawtnak thawng in na kan pek khawh ca khan kan him ko ti an ruah caah khan hika zawn love and belonging tu ah khin ngakchia nih khin an herh le cun kan herhnak zawn ah khan dawt thiam khan a kan herh a hau. Bawipa Jesuh nih zong khan a kan dawtnak ah khan kan herhmi ning in khan a kan dawt, kan duh ning in khan a kan dawt lo. Mah kha kan i fian a hau. Le kan nau le zong kan chawnh biak hna tik zongah hin kan an herh ning khan kan dawt thiam hna a hau, an duh ning kan dawt thiam kha si loin khan. Le cun hika zawn te ah hin ka donghter lai le veihramh hi khi khin a kheu le a cung te lawng kan sih peng si ahcun a hmunhma dang khin a hong karh thluahmah ko lai. Le mah cun a dihlak tein a hram tein khin phawi a hau. Cu bantukin cun kan nau le hi siana kuak a zu le an nu le an pa an rak in a cawnpiaktu hna an rak in auh hna tikah khan kuak zu ti hlah, na zuk cun kan vuak lai hei nan ti hna. Makha si loin khan zei ruangah dah kuak na zuk, na hawile maw kuak an zuk, na ngeih ma chia, zeitin dah kan bawmh khawh la tiin khan kan hal hna kha a hau. Mah tikah khan cun a behavior a tuahsernak kha hrawh si loin khan zei ruang te dah hrampi kha si timi kha kan theih si ah khan cun a dihlak tein khan phawi khawh dih kha si timi kha si le cun an chung hrimhrim ah khan Pathian dawtnak kha a feh khawhnak hnga ding ca kha kan ronh hna a hau. Kanmah nih kan ronh hna lo a si ah khan cun hawi dang nih vawlei cung nih khan a ronh ko hna lai. Cu ruangah cun nangmah na rian cu na ronh kha a hau. Charles Spurgeon nih a timi pakhat te cu vei lo thlawh lonak hmunhma ah cun ci thlaici kha an tuh lo a ti le mah ruangah cun hramh kip le vei kip kha an kheu te. Cu bantukin cun cawnpiak lomi fa cu vei duhnak pawl khan vawleicung sual sualnak kip nih khan an fuh panh e a ti. Cu bantukin cun nu le pa i kan rian sang bik cu fale kha cawnpiak kha a si ko. Natein kha kan cawnpiak hna hlan ah khan zeitin in dah ka fate hi ka pehtlaih khawh lai timi kha kan theih khawhnak hnga ding caah khan kan i cawnpiak a hau. Le kha vialte cawnpiaknak cu nu le pa lila sinah khan a si ko. Le nu le va zong hi i sik caan cu um ko natein nan i sik tikah khan fale hmai zong khan i au khonh tuk hlah u. Nan i au khonh si ahcun na fa nih khan aw hi bantuk hi pei relationship timi cu si ti khan nan ti la le na fa nih khan na chawnh tikah an bo ngal tuk an leh si ah khan cun lau tuk ding a si lo, nangmah ci na tuhmi si ca a ṭhangmi si timi zong kha kan i fian kha hau timi te kha van chim ka duh. Pathian kan chim kan rel khomi Pathian nih thluachuahnak rak kan pek piak ko seh. Zapi dir hna usih. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si. Khamtu khuaruahhar ngai a si. Lungpi chungah ka thlarau kha a thu i Dawtnak tiva kha ka hmuh hna. Lungpi chungah ka thlarau kha thu ko, thladem petu lungpi chungah. Amah dawtnak cu a kan ka nunnak cu a chia i a ka em fawn. A kut in a ka huhphenh ko. Jesuh ka Bawipa cu ka khamtu a si, ka thilri kha a ka lakpiak. Amah nih a ka dawtmi ka hril lai lo. Nifatin thazaang. Tuni cathiang kan rel dingmi cu lamkaltu dal 20 le dal nga, caang 20 le caang hnih in caang 20 le caang sarih tiang a si lai. Kan dih tikah ahohmanh ṭhu loin Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Kan hmuh ahcun kan zapi tein rel cin hna u sih. Agrippa nih Festas cu a thawh i, "Hi pa hi keimah hrim nih theih ka duh ve," tiah a ti. Cun Festas nih cun, "Thaizing ah na theih lai," tiah a leh. A thaizing ah Agrippa le Bernis cu sunparnak le rumra ngeingai in an ra i ralbawi upa pa hna le khuachung mi lak i upa deuhdeuh hna he khan pumhnak ah khan khaan chungah cun a ra lut. Festas nih khan nawl a hei pek hna i Paul kha an run luhpi ve. Cun Festas nih cun a thawh i, "Agrippa siangpahrang le hika i a ummi vialte hna, nannih nih hi pa hi nan hmuh. Amah hi Judah mi vialte nih Jerusalem i a ummi he hika i a ummi he ka sin i taza an cawimi cu a si. Amah hi nun awkah a tlak ti lo tiah an auh. Sihmanhsehlaw thah awk tlak sinak caah zeihmanh thil ṭhalo a tuahmi ka hmu kho fawn ṭung lo. Cucaah cun amah zong nih siangpahrang sin i a zu a khaan caah kei zong nih siangpahrang sin i kuat dingah cun ka ruah cang. Sihmanhsehlaw a kong ah hin siangpahrang sin i ṭial awk set ka ngei lo. Cucaah anih cu nan hmaiah kan hun chuahpi. Agrippa siangpahrang, nangmah hmai thengtheng ah ka hun chuahpi. Zeicahtiah a bia cu kan dothlat hnuah ṭial awk ka ngei deuh lai tiah ka ruah. Keimah ca zongah thongtla pakhat sualnak an puhmi fiang tein ṭial khawh ṭung loin hei kuat cu a dawt cah ti fawn lo, tiah a ti. Vancung khua i a um na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin vawleicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah a tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. High School Ministry nan cungah kan lawm tuk ti khalopnak bia chimta kan van duh. Hi tluk hin Mirang ca le Mirang holh ai ziak cangmi le a pil cangmi hna nih kan Lai hla te a aw zong palh lo tein le a bia zong khek tein nan sak khawhmi cung hin kan lawm tuk ti te kha lawmhnak bia nolh ṭhan ka van duh i Bawipa tu nih in hmang cuahmah ko hna seh. Tuchun ah thla kan cam dingmi hi a tlangpi thing ka van chim lai. Pakhatnak ah Pathian cungah lawmhnak bia fak pin kan chim hna lai. Damnak an kan pekmi ruangah le tuchun ah hi bantuk amah thangṭhat kho ding kan ratmi kong zongah hin lawmhnak fak piin Pathian sinah kan chim hna lai. Cun pahnihnak ah tuchun caan an kan hmanpiaktu high school ministry an ca hrimhrim ah fak piin thla kan campiak bak hna lai. Cun pangpar dawh an kan hlutu ka hin sam ah Ruth Timpar a ca zongah lawmhnak bia Pathian sinah kan chimpiak hna lai. Kan hnungzar a ngaihchiatnak a tongmi Pu Tum Lin Thawng Lei pa le Pu Nawl Thang te chungkhar caah khan thla kan campiak hna lai. Cun atu lio ah hin sizung ah Pu Van Hre um lio sele Pu Van Hre a ca zong ah thla kan campiak hna lai. Anih hi a cuap ṭha lomi si i a cuap surgery an tuah i tu hi sizung ah kuah lio caan te sele Pu Van Hre ca thla kan cam hna lai. Cun a donghnak ah state dang i ummi kan chungtel ca thla kan campiak hna lai. State dang ummi kan chungtel pawl hi a tlawng zong kan tlawng kho tuk ti hna lo, kan veh kho tuk ti hna lo. Thlacamnak talin biatak tein kan bawmh hna a hau. An rianṭuannak a siamtlin peng khawh nakhnga ding caah le an thlarau Bawipa nih pehtlaihnak zongah an ṭumchuk sual nakhnga lo ding caah cucu thla kan campiak hna lai. Kan zaten dir kho paoh kan dir lai i thla kan cam hna lai i ṭhu lo khan thla kan pe ve te hna lai. Kan zate thla cam hna usih. Hallelujah, hallelujah, kan nung kan Pathian. Bawipa, hmasa bik ah na cungah kai lawm i na min thiang kan thangṭhat. Damnak na kan pek, lawmhnak na kan pek. Bawipa kan Pathian mit au khawhnak na kan pek, kal khawhnak na kan pek, biachim khawhnak, holhrel khawhnak na kan pek i tuchun ah hi bantuk hin Bawipa kan Pathian nangmah thangṭhat khonak hmun zongah ra kho ding in caan ṭha na kan pek caah caan ṭha caan rem caan sunglawi an kan petu kan Pathian a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat um ko seh. Kan nunnak a tlaitu kan Pathian nangmah na si. Kan nunnak a neitu kan Pathian nangmah na si. Cu kan nunnak a neitu nih cun na kan zaangfah i na kan dawt i nifatin kan nunnak ah na kan telpi. Kan nunnak ah Bawipa thil ṭha na kan khahter caah Bawipa na cungah kan i lawm. Na min thiang thangṭhat um ko seh. Kan Pathian kan i lawm tuk, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Zeizongza vialte hi Bawipa nangmah nawl kan tuah khawhmi um lo i nangmah lo in ka pa kan siamtlinnak hi um lo caah siamtlinnak Pathian nangmah na si. Bawipa kan i lawm tuk, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Bawipa kan Pathian hmailei caan zong atu bantuk lam kan hruai peng law, kan zaangfah peng law, na kan dawtnak hi kan cungah Bawipa i lak peng ding in thla kan cam ṭhan rih. Aw kan Pathian cu lawng si lo im, tu chun ah Bawipa caan kan hmanpiaktu high school ministry an ca zongah Bawipa thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian nihin ni ah hi kan fale rual hi hmailei ah Bawipa bochan dingmi le hika kan Pathian upa rian ṭuan dingmi hna an si tikah hin atu lio tein Thiang Thlarau nangmah nih veng hna law, nangmah nih telpi hna law, Bawipa kan Pathian mate cu nangmah tu nih zaangfah hna law, aw ka pa, nangmah duhning tein Bawipa ka hlan zia thiam min si khawh nak hnga ding caah le hi Khrihfabu ca na peng na ram caah ṭhawng ngai in le cak ngai in kar hlan zia thiammi dirhmun zong an si khawh nakhnga ca dingah Bawipa thla kan campiak ṭhan hna. Nifatin ko pa an cawncannak le an tuaktannak cio ah Thiang Thlarau nangmah nih telpi hna law, Thiang Thlarau nangmah nih zaangfah hna law, aw ka pa, daihnak he hnangamnak he lawmhnak he nangmah nih lamhruai hna law, kilveng hna law, zaangfah ko hna tiah Bawipa thla kan campiak ṭhan hna. Aw kan Pathian cu lawng si rih loin tu chun caan ah kan Pathian. Aw dawtnak he pangpar kan hlu tu sama Ruth Timpar a caah thla kan campiak ṭham. Taksa damnak pe, lawmhnak pe law a rianṭuannak khaithawhnak kip ah na siamtlinnak hlawm law thluachuah le za nangmah nih lamhruai in kilveng in zaangfah ko tiah thla kan cam ṭhan rih. Atu bantuk hin kan Khrihfabu caah nangmah na peng na ram caah ai pe khomi le ai hmang khomi dirhmun zong a si khawh zungzal nak hnga ca ding ah Jesuh na min in ka Pa thluachuahnak kan pek. Ṭhawnnak cahnak he ram hruai law na siamtlinnak nang nih hrawmh zungzal ko tiah Bawipa thla kan campiak ṭhan rih. Bawipa kan Pathian, kan hnung zarh ah ngaihchiatnak a tongmi hna Thonghleipa te chungkhar le hika Pu Nawl Thang te an chungkhar caah Bawipa thla kan campiak hna. Bawipa kan Pathian, hringtu an nu nih a kaltak hna tikah zeitluk in dah an ngaihchiat, zeitluk dah an temh an tuar. Aw Thiang Thlarau, hnemtu Thlarau, bawmtu Thlarau, nangmah tu nih ka pa luh hnawh hna law an ngaihchiatnak chung ka pa hnem hna law Bawipa kan Pathian na nangmah tu nih na ṭhawnnak na hmual hrawmh hram ko hna ti zongah Bawipa thla kan campiak ṭhan rih hna. Kan Pathian culawng si lo, kan Khrihfabu pawcawm kawhawlnak ca dingah tiah state dang ah minung tampi khua an sa hna. Ar a zuami an um, thingthei tuahmi an um, sushi tuahmi an um. Anmah le an rian cio ah na siamtinnak hrawmh hram hna law cu kan Pathian na siamtinnak na hrawmhmi hna thluachuah nih thluachuah a hmuhmi in nangmah sunparnak, nangmah lianngannak caah le mission caah le thlarau tlau ca zongah Bawipa tampi ai hmang khomi le ninia kan ram kan miphun ca zongah ai hmang thiammi, ai hmang duhmi, ai hmang khomi ti hmun zongah an si khawhnak hnga tiangin nangmah hrimhrim nih an nunnak ah telpi hna law lamhruai ko hna tiah Bawipa thla kan cam. Bawipa kan Pathian, khika ah Bawipa pumhnak um lonak hmun zong um tikah nangmah na pehtlaihnak zongah an dorh sualnak hnga lo ding caah, nangmah pehtlaihnak zongah Bawipa hnu ah an pil sualnak hnga lo ding ca zongah Bawipa an ca rangah thla kan campiak hna. Thiang Thlarau nangmah nih telpi hna law, umpi hna law, cun ka pa chuahnak he lamhruai hram ko hna ti zongah Bawipa an ca rangah thla kan cam. Tu chun caan ah Bawipa hika rami vialte hna nih kan lungtak kan thin tak tein thla kan camnak kan aw hi nai chinchiah lai i na kan theihpiak lai i kan campiakmi hna caah a ṭha bik a rem bik in lam na hruai hna lai i thluachuah na pek ko hna lai ti hi kan ruahchan caah Khamtu Jesuh min pakhat lawng bochan in na sinah lawmhnak he thla kan cam ngam Pa Pathian nung. Amen. Keimah khamhbawi ka ningzak lo, amah rian ka ṭuan lai. Ruahchannak a hmu cang. Galilee rilipi cungah Jesuh le zultu hna khual an tlawn lio ah thlichia a hrang tilet a tho i zultu hna thinphang ngai in maw vansang an au. Jesuh cu lawng cung a dir i thlitu le tilet cu dai tein an um. Hi mi pa hi mi zei hen si hnga? Zultu hna khuaruahhar in Bawipa cu an zoh. Lunglawm in thangṭhat, lianngan bik Bawipa, harsatnak vialte a teitu Bawipa, leicung kan nunnak thlichia hrang hmanh seh, fek tein i tlai, himnak Bawi a si. Hi leicung kan nunnak ah hin pumsa le thinlung in kan derthawm caan ah hnangamnak tling mi zei sin hmanh in kan hmu khawh lai lo ah Thiang Bawipa ti lo cun lunglawm in thangṭhat lianngan bik Bawipa harsatnak vialte a teitu Bawipa leicung kan nunnak thlichia hrang hmanh seh fek tein i tlai himnak Bawi a si. Lianngan bik kan biak Pathian thangṭha chin ko seh. Zungzal in kan i dornak himnak Bawi a si. Lunglawm in thangṭhat. Lunglawm in thangṭhat, lianngan bik Bawipa, harsatnak vialte a teitu Bawipa, leicung kan nunnak thlichia hrang hmanh seh, fek tein i tlai, himnak Bawi a si. Lunglawm in thangṭhat, lianngan bik Bawipa, harsatnak vialte a teitu Bawipa, leicung kan nunnak thlichia hrang hmanh seh, fek tein i tlai, himnak Bawi a si. Leicung kan nunnak thlichia hrang hmanh seh, fek tein i tlai, himnak Bawi a si. Siseh lungumnak tampi kan nei dih dongh tiang mah le caan cio kan hman piaktu kan fale nan dihlak cung zong lungumnak tampi kan nei tu cu kan zapi te kun in Bawipa sinah bawmhnak kan hal hna lai. Dawtnak Pathian, velngeihnak Pathian, cungnung bik ah ṭhumi kan Bawipa, hmasa bik ah na min thiang thangṭha ko seh. Nihin chun zong Bawipa nangmah thangṭhatnak caan hramthawk in Bawipa kan hmannak in lam na kan hruai i atu zong Bawipa na bia in Bawipa nangmah an thangṭhat ding le an bia ṭhan ding kan si. Bawipa hi na salpa Pastor Zahelian zong hi nangmah nih nihin ni tiang lam na hruai i Bawipa hi ka zawn pulpit cung dir kho ding le na thawngṭha bia chim ding le phuangtu dingah Bawipa nangmah nih chiti na thuhmi a si bantukin nihin chun zongah Bawipa a hmurka a leidang hi nangmah Thiang Thlarau in hmang ṭhan law Bawipa chim dingmi na bia pakhat hmanh a tlolh sual nakhnga lo le Bawipa chim lo dingmi chim ding Bawipa ai thlah phoih sual nakhnga lo zong nangmah nih na Thiang Thlarau thiang Bawipa van thuam hram rih ko sawh ti zong a ca thla kan campiak. A ngaitu mipi vialte kan dihlak zong Bawipa kan lungthin a firtu Bawipa hna kan hnawhtu khuachia rianṭuannak in Bawipa nangmah nih kan kilveng law kan lungthin kan ruahnak kan Bawipa kan kan hna kan kut kan zeizong vialte nangmah kut thiang chan buin le online ai telmi vialte hna zong Bawipa nangmah kut thiang chan buin nangmah thiang thlarau bawmhnak sawm buin lunglawmhnak he kan khamhtu kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Sile a hmasa bik ah caan ṭha a kan petu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Thla a ka campiaktu hika hmun ah Pastor Van cung zongah kai lawm timi kha a hmasa bik ah van chim ta ka duh i Cathiang ka van rel colh ko lai. Johan dal 13 a hme 34 in 35. Nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si. Pakhat le pakhat nan i dawt ahcun mi vialte nih hi hna hi amah a zultu kha an si tiah an in hngalh hna lai tiah a ti hna. Cathiang thluachuah a petu Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzarh chungah khan ca tlawmpal te ka van relmi ah khan caṭialtu pa nih tihin a ti i Khrihfami hna an i pumhnak ah hin Khrihfami zumtu lawng an i pum lo ti Satan zong ai pum ve ti. Cu Satan cu zeirong dah ai pum ti si si ahcun thawngṭha chimtu hna nih Jesuh Khrih kong thawngṭha an chimmi kha ngaih duh ah si loin cu Satan ai pumhnak cu Jesuh Khrih thawngṭha kong an chimmi kha a ngaitu hna nih an hna i a lu i an thinlung a phak hlan ah firpiak ding in ai pum peng ve tiah a ti. Cuahcun tuni kan chimmi zong hi kan hna in a lut lai i kan thinlung chung ah phak lai maw, kan hna in a lut lai i kan thinlung chung a phak hlan ah dah Satan nih a kan firpiak lai? Cu cu kanmah pumpak pakhat cio cungah ai hngatmi kha a si i kan theihmi Pathian bia hi kan theih dingmi Pathian bia hi kan nun a kan thlengtu zong si i kan nun zong a kan cawmtu ding a kan cawm cuahmah mi a si caah hin tuchun caan zongah zei bantuk lungput in dah kan ngeih cio lai timi tu kha cu kanmah pumpak cio zong ai hngatmi si caah hin tuchun caan zong hei kam hmun ah kan ṭhutnak ah hin Satan zong a rak ṭhu ve. Kan theih dingmi Pathian bia firpiak ding in Satan he ka hmun ah hin a kan pumpi ve ti kha van thei hna usih law kan thinlung kutka ong bu tein Pathian bia hi van ngai hna usih ti kha a hmasa bik ah van in sawm hna ka duh. I Johan thawngṭha tlawmpal te a background hi tlawmpal te van chim ta ka duh i hi Johan thawngṭha hi caṭialtu cu Johan si i Zebedee fapa a si. A ṭial hnawh chan cu zumtu hna, zumtu a thar hna le a zum rih lomi hna caah Johan nih hi cauk hi a ṭialmi si i Johan nih hi cauk a ṭial tikah hin a bia a hmanmi tete hna hi a fawimi tete a hman hna. Zeirong a ti si ahcun a zum kami hna sinah le a van zum lai te dingmi cun a zum rih lomi hna pawl sinah khan a ṭialmi si caah a bia fang a hmanmi tete kha a fawi tete khi an si. Cu ahcun Johan thawngṭha cauk chungah hin bia atu le tu in a nolh lengmang mi kan van hmuhmi hna cu bia, biatak, ceunak, muihnak, nunnak, zumhnak, dawtnak timi kha hi hna hi a hleihluat in kan van hmuh dingmi hna si i cu hna lakah cun a hlei in nunnak timi le ceunak timi le zumhnak timi le dawtnak timi hi a tampi kan hmuh lai. Le abana ah belief timi, zumhnak timi hna hi cu Johan cauk chungah khin voi 90 leng kan hmuh lai. Le cucaah i kham kan i fian ka te ah zei bantuk cauk, Bible ca chungah hin zei bantuk cauk rel dah a ṭha bik, zei bantuk kan rel ah khin dah kan khamhnak hi kan i fian chinchin lai i zeitin dah kan zumhnak hi kan nunpi khawh lai tiah ruahnak a kan hal tik zongah khan Johan cauk hi rel u tiah hopoh nih ruahnak a kan pek ciomi si i kannih zong nih ngakchia pawl zong kha ruahnak kan pek ciomi hna khi si le cu ahcun zumhnak kong he pehtlai zong in lunghrinnak maw pakhat khat hna a um sual si si ah khan cun Johan cauk kan rel ah hin a ṭha bikmi khi a si. Cucun dawtnak te hna, nunnak te hna, ceunak te hna kha hi Johan chungah hin tampi kan hmuh lai i hi Johan caṭialtu pa caṭialtu pa Johan nih hin Johan chungah a bik in thil pali biapi tein a chimmi cu Jesuh Khrih a sinak kong pakhatnak le cucun zumhnak in Jesuh Khrih cu kan cohlan a herh zia kha a langhter i zungzal nunnak cu laksawng a si i vawlei caah hi Khrihfabu cu mission a si awk a si timi kha hika hmun ah hin Johan nih hin Johan cauk a ṭial tikah hin a tak in a langhtermi a si. Le a background pakhat te van tel tak duhmi cu zeirong ah Johan nih hi cauk hi a ṭial ti si si ahcun a ṭial hnawhchan te cu Johan a ngan pakul a hme 31 nak a si i hi thil lianngan a tuahmi hna ka ṭialnak chan cu nannih nih Jesuh cu Messiah Pathian Fapa a si ti kha nan zumh i cu nan zumhnak thawngin amah min in nunnak nan hmuhnak hnga caah a si ti. Cun cu zungzal nunnak cu zeitindah kan hmuh lai? Cu zungzal nunnak cu zumhnak thawngin aho hodah kan zum lai? Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin zungzal na hmuhnak hnga ca dingah timi kha Jesuh hi Johan caṭialtu pa Johan nih a ṭial hnawh Johan cauk a ṭial hnawh chan ka si i zumhnak Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin zungzal nunnak kan hmuhnak ding kong kha hika hmun ah a tak in ai timhmi cu a si. Cucun hika hmun ah Johan nih a langhtermi cu hi Jesuh thawngṭha ah hin Jesuh Khrih Jesuh cu Khrih kha a si i Biakam Hlun hna prophet hna nih cu Khrih cu cu khamtu Jesuh Khrih cu prophecy an rak tu an rak chim chungmi kha si i khamhnak taktak cu Jesuh Khrih chung lawng ah a um i khamhnak hrampi cu Jesuh Khrih hi a si ti kha a caṭialtu pa Johan nih a langhter duhmi a chim duhmi kha a si. I tu thla cu kan van theih bantukin dawtnak timi kong kha a chim a si tikah hin kan pastor te nih dawtnak a um tuning kha an van chim cang. Tu chun caan zong hin tlawmpal te van nawl ka duhmi cu dawtnak timi hi a phunphun in um na tein zapi zaran nih an rak hman dohmi cu phun li si hi eros le storge le phileo le agape ti hi si le Biakam Thar chungah hin Eros le storge hi cu a hmang lo. Hi Biakam Thar chungah Matthai in Biathlam tiang ah hin a hmanmi cu phileo le agape hi si i Eros timi dawtnak bang hna hi cu nu le pa nupa sualnak to khin ai pehtlaimi si caah khin Bible ca nih cun hi hi dawtnak hi cu ti a hmang lo na tein hi Eros he ai pehtlaimi thil paoh cu zamtak ko tiah kan fialmi ka si i Korin kut khatnak zongah Thessalon zongah hi bantuk nupa sualnak he ai pehtlaimi pawl kha cu a zam in zamtak tu ah kan fialmi ka si le storge hi cu innchungkhar ah kan i dawtnak khi si i Noah nih a fale a dawtnak hi ti bantuk Mary le Martha an unau an i dawtnak bantuk pawl kha si le phileo timi hi cu Khrih chungah zumtu u le nau hna pakhat le pakhat kan i dawtnak kha a si i cucu Rom 12 pahra chung khin a sawh duhmi ka si le agape timi tu hi hi Johan caṭialtu zong nih hin tampi a hmanmi si i Paul zong nih a hman, Peter zong nih khan a hmanmi si le hi agape dawtnak timi, agape dawtnak timi cu hiti van chim ahcun kan duhnak vialte, kan sinak vialte kaltak in midang caah a va ṭhahnem dingmi, midang caah nun pek timi kha agape dawtnak cu si i cucu Jesuh Khrih nih Calvary vailam cungah a langhtermi kha a si le cu bantuk dawtnak cu hi Biakam Thar chungah hin za le voi za le voi 15 kan hmuh i hi Johan Johan thawngṭha cauk chungah hin voi 50 le voi sarih kan hmuh i cucun Johan kuatkat chungah khin voi 30 le voi riat kan hmuh i a zapi tein Johan nih hin hi agape dawtnak timi hi voi 90 leng amah Johan lawng nih a hman. Peter te hna, Paul te hna zong nih an hman natein an nih an hman ding khi cu a van tlawm deuh i hi agape dawtnak tam bik a hmangtu hi cu Johan hi a si le Johan atu Johan cauk chungah hin Johan a ngan pakhat in a me 12 chungah 12 tiang ah khin cu agape dawtnak timi cu Johan nih voi 12 a hman i Johan 13 in 21 tiang ah khin agape dawtnak timi cu Johan nih voi 40 le voi khat a hman. Le cu bantuk agape dawtnak cun i daw u ti kha Cathiang nih a kan fialmi kha a si. Le Mathai chung kan zoh tik zongah agape dawtnak kha kan hmuh, Marka chung kan zoh tik zongah agape dawtnak kan hmuh, Luke chung kan zoh tik zongah agape dawtnak kan hmuh, Johan chung kan zoh tik zongah agape dawtnak, Rome, Korin, Johan, cun Korin kuat hnih, Galati, Efesa, Philippine, Kolos, Thessalon kuat khat kuat hnih, Timote kuat khat kuat hnih zongah khan kan hmuhmi cu agape dawtnak lawng te kha si. Pakhat le pakhat i daw tiah kan ti tikah khin minung sinin a rami, vawlei nih a kan serpiakmi, vawlei nih a kan pekmi dawtnak in si loin Hi agape dawtnak in pakhat le pakhat i daw u tiah Cathiang nih a kan fialmi si tikah hin tuchun caan zongah innchungkhar kan i dawtnak zongah siseh Khrihfabu chung zongah kan i dawtnak zongah hin zei bantuk dawtnak dah kan i dawt timi kha tuchun caan ah hin thlalang kan i bih caan si. Thlalang kan i bih caan si. I US kan umnak rampi a movement a kal ning hi van zoh ta hna usih law thongkhat zakua 80 ah hin thongkhat zakua 80 ah hin USA hi zei zei nih dah a rak uk hna, zei nih dah mipi kha a rak mawngh hna ti si si ahcun mah le mah i zohchonak timi nih a rak uk hna. Mah le mah zohchonak timi nih US ram hi kum hra chung a rak hruai hna i cun thongkhat zakua 90 ah kum hra chung mah le mah i zohchonak in a rak hruai hna, a rak mawngh hna hnu ah thongkhat zakua 90 ah zei nih dah a rak mawngh ṭhan hna ti si ahcun mah le mah i ser, mah le mah in ṭan timi nih a rak mawngh ṭhan hna. Cucu sullam cu nangmah tein i bochan, nangmah tein rum, nangmah tein cawlcang ti kha kha bantuk ruah, kha bantuk zumhnak nih kha bantuk nih a rak hruai hna, a rak mawngh hna i kum hra chung. Cu lo cun nang le kei cu taktak ngai ahcun phanah denh awk hmanh cu thongkhat le zakua 80 thong ahcun a chuak lomi zong kan um kho men. Thongkhat le zakua 80 kan chuah hmanh ah khan kum li kum nga kum hra te lawng kan si lai. Kan no tuk lio ah hin US cu hiti hin rak an rak i hruai cang. Kum hra chung an i hruai hnu ah kum thong hnih hnu ah zeidah avan zei nih dah avan mawngh ṭhan hna ti si si ahcun mah mah te i bawmh, mah te i i bochan timi nih kum hra chung a hruai ṭhan hna. Hi a ṭha ngaimi a lo natein hi nih a chuahpimi cu innchungkhar i ṭhennak si. Atu zongah mino hna he bia kan i ruah tikah hin, bia kan i ruah tikah sizung te pawl an kal tik zongah hin mah pumpak te lawng a kalmi an tam tuk cang. Zei ruang a thi si cun hi bantuk nih a rak mawngh hna tikah khan, hi bantuk nih a mawngh ta khan mah le mah a dir khomi, mah le mah bantukin a um khomi, ahohmanh a herh lo bantukin an rak i ruah i a nu zong rem ti lo, a pa zong rem ti lo, a u le a nau zong rem ti lo in amah nih a kawl chom in a hmuhmi nak ah heh tiah a rak i bochan i ahohmanh ka herh ti lo tiin rian a ṭuan, a lawi, ai nuam tein a rak um tikah. Sihmanhsehlaw mah khakha vawlei nun hnawhchan si lo tikah a dongh lo cun zeidah chuak? Zawtnak hna nih a van phak, a riannak a van tlamtlin lo tikah cun sizung hna a kal tikah khan lamhat ṭhut hau cang, amah te a ṭhut kho ti lo, ṭhut piaktu kha a hau. Minung hna an kawl, an hmu ti lo. Zei ruangah? Hi bantuk nih a rak mawngh hna caah khan si. Le cucu kum hra chung a rak mawngh hna. Kum thong nih le kum hra, kum thong nih le kum hra ahcun kan US ah mi tam u cu kan pha cuahmah cang le mi cheu cu kum li kum nga zong kum thong nih le kum hra ahcun US ram ah kan van um pah cang hna. Cu ahcun zei nih dah a rak mawngh ṭhan hna ti si ahcun mah le mah, mah le mah cungah i zumhnak, mah le mah cungah i zumhnak timi nih hin US ram hi kum hra chung a mawngh hna, a hruai hna. Le cu chungah cun na le kei zong kan um na tein nu le pa tu hi cu a kan tawng tham tuk rih lo. Sihmanhsehlaw kum thong hnih le kum 20 thok in atu tiang, atu tiang ah hin zei nih dah US ram hi a mawngh ti si si ahcun self love timi, mah le mah i dawt timi nih a mawngh cang. Cu ahcun nu le pa lila zong a kan mawngh cang i kan fale hna zong a kan mawngh cang. Cu chungah cun kan um cang. Le atu hi kum thong hnih le kum 25 si hi, hi bantukin a mawngh hna hi kan van zoh tikah kum hra chung lengmang a mawngh hna tikah hin kum nga, kum nga hrawng a tang rih. Kum thong hnih le kum thong hnih le kum 30 ah khin zei zei bantuk thil thar dah a van chuak te lai i cu thil thar ah cun kan i fu lai i cu thil thar nih cun zeitindah a kan mawngh cio lai i zeitindah a kan fenh cio lai, tu hnu kum nga kan thei lo. Kan va nun rih, Pathian nih a kan zaangfah i kan va nun rih siang kan theih te lai. Sihmanhsehlaw atu ah hin mah le mah i dawtnak timi nih hin nu le pa zong a kan mawngh, mino hna zong a mawngh hna. Innchungkhar ah nu le pa nih nan theih ko cu zeitluk in dah kan fale pawl anmah le mah an i dawt. Innchungkhar i anmah nih hnawm an tuah lo sisi ah khan cun zeitluk i an hmaika i an hmuh zongah char an tim lo kha. Van char caan ti khan zei an ti? Keimah nih ka tuahmi hnawm si lo. Mah le mah kha mah le mah i dawt cu si cu. Ka unu caah, ka ṭa caah, ka nau caah, ka nu le ka pa caah ka temtur lai timi nun he cun an i hlat tuk. Hai innchungkhar cu kan tuah thil an su e tiah nu le pa nih thil an van suk le an van roter le nu le pa thil u le nau thil an van roter le kha ka fa thil cu va chuah ne tiah kan van ti le thil cu a van chuah le amah thil te kha zeidah tuah ai thim ai thim le a bil le ka rian ai lim ti le a nu le pa thil le unau thil cu bil lu pin a chiah ta ko cu bil ding ah a ruat lo. Khakha zei ruang dah si? Mah le mah dawtnak timi chan ah pei kan um cu. Cu ahcun innchungkhar ah hin cu mah le mah dawtnak innchung mah le mah dawtnak timi nih a kan mawngh si si ahcun innchungkhar zong zeitik hmanh ah kan i daw kho lai lo. Cucu kan nau le hna hi mah le mah dawtnak nih a mawngh hna i nu le pa hi cu innchungkhar ah mah le mah dawtnak timi nih cun a kan mawng lo. Zei ruangah nu le pa cu thlachia a ruatmi kan si. Kan fale kha e an thei lu te kan ti i kan fale nih an tuah fom lomi kha an thil ti zong kan bil piak hna. A caan ah cun an rawl einak kheng te zong kha kan ṭawl piak hna he tiah kan tuah piak ko hna. Nu le pa cu innchungkhar ah hin mah le mah ai dawmi kan si lo nain Khrihfabu chung i kan rat tikah cun mah le mah ai dawmi kan rak si ve ṭhiamṭhiam. Cucu zeitindah kan i dawt? Tuak manu atu tiang hi ka lungṭhat lomi ka ngaihchiat pengmi pakhat cu CEBC Khrihfabu ah member thongthum leng kan si natein zei ruangah dah cu thongthum leng ah cun zahnih zathum lawng hi kan cawlcangh peng? Zei ruangah dah minung pakhat nih hin rian pahnih pathum hi ai khinh peng? A ruang bik cu nulepa lila cu pei mah le mah Khrihfabu cu kan tikah kan i dawt tuk cu. Hika hmun ah zarh zarh chiar te kan i pum peng natein na theih bal lomi minung pakhat zarkhat ah voikhat chawn in voi dah na lawi? Pumh a dih le cangka ten kan lawi colh si ko lo maw? Cucu a suang a fiang komi cu keimah nih kan dawt hna bantukin i daw u tiah a kan fialmi kha cu kan nawl kan ngai lo tu ah hin taktak ngai ahcun mu nawl kan ngai lo. Jesuh Khrih nawl kan ngai lo. Innchungkhar ah cun mah le mah ai dawmi kan si lo. Innchungkhar ah cun a temtuarmi kan si natein Jesuh Khrih nih a dirhmi Khrihfabu kan rat tikah hin cun kan selfish tuk. Kan selfish tuk. Cu ahcun zei si? Innchungkhar Khrihfabu zong ah hin hi chantiluan nih a kalpimi a monghpimi mah le mah dawtnak in atu kan khat. Pathian ca Pathian nih hin an tlanh ruangah Jesuh Khrih thisen hmang hika hmun ah an tlanh ruangah cu an tlanhnak cu Thiang Thlarau rianṭuannak hmang in na fian i na theih ruangah tuchun caan ah hin ahohmanh nih fial lo hika hmun in na phakmi si. Jesuh Khrih caah zeidah ka ṭhahnemmi um, um ve hna maw timi lungput kan nei kho ti lo. Cuahcun keimah pumpak zong ka thlacamnak cu CEBC Khrihfabu ah hin minung pakhat nih rian pahnih kemh hlah seh. Zei ruangah dah rian hi rian thum a kemh lengmang? Khrihfabu chung kan rat tikah cun pei ahohmanh tem temtuarnak kan duh lo cu. Khrihfabu ka pei khi shopping mall bantuk ah kan ruah cu. Shopping mall kan kal cun zeidah kan tuah? Kan kal le kan duhmi kha kan kan i zan ma za lo timi kha kan i ta kan i zat lo cun bil lo in kan chiah le kan kan cawk duhmi um lo sia kan kan lawi. Kha bantuk kan pei Khrihfabu kan hmuh cu. Cuacun kan nunnak van i check cio na man a si. Atu ah hin Pathian ka daw ka daw na ti natein na ka cu na dawt na natein na nunnak ah hin daw vawlei nih a chuahpimi chantiluan mah le mah i dawtnak nih a kan uk cu an hruai hna cu. Cu bantuk cu zeitindah na nunnak ah cun kan nunnak ah cun Pathian nih sunparnak cu a co lai. Cucun zeidah kan herh? Dawtnak timi hi kan herh sihmanhsehlaw vawlei nih a chuahpimi dawtnak cu innchungkhar hrawktu si. Vawlei nih a chuahpimi dawtnak cu Khrihfabu hrawktu si. Khakha kan theih peng hau. Cucun ka fale cung i ka dawtnak hi vawlei nih a chuahpimi dawtnak si maw? Ka pasal ka nupi ka dawtnak hi vawlei nih a chuahpimi dawtnak si maw? Khrihfabu chung i ka u ka nau, ka ṭuanṭi hawi hna ka dawtnak hi vawlei nih a chuahpimi dawtnak si maw? Cuti si Jesuh Khrih nih a van putmi dawtnak in dah ka dawt timi kha tuchun caan ah pakhat le pakhat bia van i hal hna usih tiah kan duh hna. Na pasal cung i na dawtnak kha zoh, na nupi cung i na dawtnak kha zoh. Carrie Chapman nih khan The Five Love Languages timi cauk a ṭial, dawtnak holh phun nga timi a ṭial, a ṭha tuk. Natein Bible ca zoh lengmang tikah khakha cu biblical si lo. Zei ruangah biblical Bible ning in dawt timi cu self denial si. Cu self denial kan timi cu self sacrificial si i cucu zei si Jesuh Khrih nih Calvary vailam i a kan hmuhsakmi kha si cu. Amah duhnak vialte kha kaltak in nangmah le keimah luatnak kan hmuhnak ca dingah, nangmah le keimah himnak kan hmuhnak ca dingah, nangmah le keimah papa sin kan phak khawhnak ca dingah a nunnak vialte kha kaltak in a langhtermi dawtnak kha si cu. Cu bantuk cu innchungkhar zong ah hin nu le pa, nu le va kha i daw u, innchungkhar ah pa le nih nu le pa nih fale kha daw u, fale zong nih nu le pa kha daw u, Khrihfabu chungah nan u nan nau kha kha bantuk i daw u ti kha Cathiang nih a kan fialmi kha si. Cuacun vawlei nih a chuahpimi dawtnak in kan i dawt si khan cun vawleipi nih a chuahpimi dawtnak cu zeitik caan poah ah hin ruahchannak ai tel peng. Kha ruahchannak te kha a tlamtlin lo tikah cun zei si soiselnak ah ai chuak peng. Cuacun Khrih chung i na u na nau kha kum caan saupi lungthiang tein dawt taktak na duh si sia khan cun Khrih dawtnak in kan dawt a hau. Kan pasal le zong, kan nupi le zong, kan fale hna zong, fale hna zong nih nu le pa cung i kan dawtnak, fale hna zong nih Khrih innchungkhar chungah u le nau cung i kan dawtnak, kan nau le kan far le kan u le kan dawt hna zong hi zei si? Mah zawn lawng ruahnak dawtnak nih cun buaibainak a chuahpi peng. Taktak ngai ahcun ngakchia pawl sin zongah ka chim lengmang. Selfishness is a sin and laziness is a sin timi. Mah zawn lawng ruahnak cu sual a si, thathut cu sual a si. Innchungkhar kan theih ko cu nan fale kha an thathut thathut timi le laziness timi hi thathut timi le mah zawn lawng ruah timi hmun khat te ah a kal ṭi lengmang mi si one one package a si. A kal ṭi lengmang mi ka si. Innchungkhar ah nan fale kha an tuah dingmi an tuah ti lo, an fuam lo si si ahcun nu le pa nih dawh a hlei in rian an ṭuan hau cu. Cuacun ngakchia pawl zong ka chim peng hna innchungkhar ah na selfish i na lazy si si ahcun na nu le pa na nu le na pa nih rian hlei an ṭuan hau lai. Cucaah cun selfish timi na duh lo i thathu timi na duh lo si si ahcun Jesuh Khrih dawtnak in khat ti kha ngakchia pawl sin zongah kan chim lengmang mi si i hikam zongah nu le pa sin zongah van chim ka duhmi cu innchungkhar ahcun kan selfish lai lo. Innchungkhar ahcun kan tha a thu theng lai lo na tein Pathian Khrihfabu chung i Pathian rianṭuannak zawn ah hin cun ya kan selfish deuh ko lo maw? Kanmah zawn lawng kan i ruat deuh ko lo maw timi hi tuchun caan ah biahal ka van in duh hna. Cu ahcun hi Khrihfabu chung na rat tikah mah zawn lawng ruahnak kha tlau na duh si tlau te na duh si sakhan cun minung sinak lengin i zuam duh hlah. Jesuh Khrih dawtnak nih Jesuh Khrih nih a langhtermi dawtnak kha a tak in van thei ṭhan law cu bantuk dawtnak cu na nunnak ah a tak in langhter langhter khawh na langhter khawh rih lo thazaang na nei lo si siang cun Thiang Thlarau kha bawmhnak sawm law Thiang Thlarau nih an bawmh lai i na nunnak hmang in Jesuh Khrih nih dawtnak a langhtermi kha a tak in zumtu na ṭuanṭi na hawi na sinah a tak in na langhter khawh ko lai. Biahalnak tu cu cucu na duh maw cu nai tim maw ti kha si ko. Mi tam u cu a hramthok tein daw Khrihfabu chungah temtuarnak le Khrih nih a kan langhtermi dawtnak kha langhter hom kan i tim lo cu. Ahohmanh kan i tim lo. Cucun zei bantuk dawtnak in dah kan i dawt hna? Vawlei nih a kan cawnpiakmi dawtnak mi a kan dawt, Khrih nih a langhtermi dawtnak in dah kan i dawt. Tuchun caan ah hin question biahalnak van i tuah hna ti kha ka duh. Le ka hmun ah zei si Jesuh Khrih nih timi cu nawlbia thar kan pek hna, pakhat le pakhat i daw u. Kha keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si ti. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan i dawt awk a si ti tikah hin hika hmun ah hin kan theih bantukin Jesuh Khrih nih hi bia a chim tikah hin zultu 11 sinah a chimmi si. Hika hmun ah hin Jesuh Khrih kha Judah Iscariot nih a leirawl lai kha si kaw Judah Iscariot cu Jesuh Khrih kha leirawl dingah inn in a chuak cang. Inn a chuah tikah a tangmi zultu 11 kha an tang i cu zultu 11 sinah cun Jesuh Khrih nih khan hi bia kha a chimmi si. Le kam khat lei chim ahcun hi Bible ca a context ning tein Johan 13 chung kan zoh tikah Jesuh Khrih cu Calvary vailam ah a thi rih lo. Sihmanhsehlaw kan Jesuh Khrih nih nawlbia thar pek hna cu keimah nih kan dawt hna bantuk te hin rak i daw u tiah a ti tikah hin Jesuh Jesuh Khrih nih a zultu hna sinah cun zeitindah a dawtnak cu a langhter? A dawtnak a langhternak cu an ke a ṭawlnak khan a langhter cu. Cu ke ṭawl nih a langhtermi cu zei si? Tangdor nun le cu ke nih ke ṭawl nih a langhtermi cu selfless service ti si. Mah duhnak vialte, mah sinak vialte kha kaltak in midang ca ṭuan ti kha si cu. Cucaah cun atu ahcun a thengtheng tein mi ke kha kan ṭawl tinak si lo na tiin ke ṭawl nih a langhtermi cu mi tang i vai ṭhumh kha si. Le mi ke na ṭawl chung paoh cu zeitik hmanh ah an lu na hmu kho lai lo. Mi ke na ṭawl chung paoh cu zeitik hmanh ah an lu na hmu kho lai lo. Na hmuh dingmi cu an ke lawng si lai cu. Zei ruangah dah mi ke hmu loin mi lu lawng te kan hmu ti si si ahcun ahohmanh mi ke ṭawl kan i tim lo. Mi ke ṭawl kan i tim lo. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak lo ning in kan i dawt caah hin innchungkhar zongah buaibainak a chuak, Khrihfabu chung zongah hmunkhat te ah Jesuh Khrih nih aw tiah amah amah zaka ah Satan ral doh ding in auhmi sawmmi hna si lo maw, lungrual tein Satan ral a doh dingmi kha Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak lo ning in kan i dawt caah khan Satan ral doh loin kanmah le kanmah kan i doh tawnmi hna khi taktak ngai ah khan cun ningzak si, ningzak a si. Cuahcun ministry te pawl hna meeting van tuah i pakhat le pakhat i sawhchih, pakhat le pakhat i ti timi hna khi ningzak tuk a si. Aho ca dah rian kan ṭuan, zei bantuk ral dah kan doh ti kan theih lo caah hin si cu. Cuahcun ka hmanh Jesuh Khrih nih zeitindah a zultu hna cu a dawtnak ca a langhter, an ke a ṭawl hna. Hi ke ṭawl timi hi tuchun caan ah saupi chim ka duh na tein a caan um lo caah conclusion pungsan lawng in ka chim lai mu. Hi ke ṭawl timi hi Bible chung Bible chung Bible ca chung zong a ummi si i amah Jew mi hna zong nih siseh, Greek mi hna zong nih siseh, Rome mi hna zong nih an tuahmi khi a si. Le cu ke ṭawl timi cu a rak um lengmang. Zei ruangah ti si si ahcun mah ka lio chan ruangah khan cun atu bantukin kataya te pawl hna rak um lo, concrete te pawl hna rak um lo tikah khan hi leidip lakah i chaw i luh si tikah khan khoika inn pio cho ah khan mileng caah ke ṭawlnak ca dingah kutka hram ah ti kha chiah peng a si. Le a rum deuhmi nih cun mileng an rat tikah khan an sal le pawl kha an mileng kha an ke an ṭawlter hna. A sifak deuhmi nih cun sal an neih lo caah khan mileng nih khan anmah te khan an ke an i ṭawl i ke ṭawl timi kha a um lengmang. Sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah a bawi nih a sal kha a ke ṭawl piak phung a si lo i zeitik hmanh ah a pasal nih a nupi kha a ke ṭawl piak phung si lo i zeitik hmanh ah a saya nih a siangngakchia kha ke ṭawl piak phung si lo. Cucun ke ṭawl kan timi cu sal hna nih an tuahmi rian lakah a niam bikmi si hoi. Kha sal lak zongah hin an rian a phunphun um i cu a phunphun lakah cun a niam bikmi rian cu ke ṭawl a si. Cu minung pakhat nih sal pakhat nih a bawi ke kha a ṭawl si si ahcun cu a fiang komi cu sal hna vialte lakah hi sal cu a niam bikmi rian a ṭuantu si ti kha mileng hna nih an theih colh. Zeitik hmanh ah hin a kum kum in Abraham te chan in cu ke ṭawl timi cu a um cang. A kum kum in a kum za leng in a kum thong leng in ke ṭawl timi cu um cang natin zeitik hmanh ah hin a bawi nih a sal caah ke ṭawl um bal lo. Zeitik hmanh ah pasal nih nupi caah ke ṭawl ti um bal lo. Nupi lawng nih hin a pasal caah a pasal ke a ṭawl. Cu a ṭawl cu sal dirhmun si loin nupi nih a pasal kha a upatnak, a dawtnak langhternak ca dingah a cheu nupi le nih cun an pasal lakah an ke an ṭawl hna. Cucun innchungkhar ah upat dohmi, upa dohmi pawl kha an fale le an tule nih an ke kha upatnak te he sal dirhmun in si loin upatnak te he an ke kha khan ṭawlpiak lengmang kha a rak si. Natin zeitik hmanh ah pu le nih tu le kha ke ṭawl phung si lo. Kan pale chim ahcun a sang dohmi nih a niam dohmi ke ṭawl phung si lo. Zeiruangah cucu a niam bikmi rian pakhat a rak si. Sihmanhsehlaw hika hmun ah hin Bible cu ṭha tein kan van zoh tikah Jesuh Khrih nih hin a zultu hna 11 ke a ṭawl tikah khan Jesuh Khrih nih zeidah a theih ti si cun hika han Johan 13 chungah zeidah kan hmuh pahmi pathum chungah khan Jesuh nih cun ka pa nih zeizong vialte kha ka kut chungah a ka pek dih i zeizong vialte kha ka pa nih ka kut chungah a ka pek dih i ti kan phal cun Jesuh Khrih kha zeizong vialte kha a pa nih ka kut chungah a ka pek cang ti kha a theih ti si cu. Khoika na ka rat kei cu ka pa sinin ka ra cu ka pa timi cu Pathian sinin ka ra i Pathian sinah ka kal ṭhan lai ti kha a hngalh caah ti zeidah tuah rawl ei lio ah cun cabuai kha a tho i a puan kha ai chiah hnuah kut kut hnawhnak puan kha a lak i a tai ah ai men i khengpi chungah ti kha a thlet i a zultu hna kha an ke a ṭawl hna ti. A ṭawl lio hna hin Jesuh Khrih hi a lungrawh tuk lio le a sivang tuk lio le ruahchannak a neih tuk lio ah khin a si lo cu. Hi a ṭawl lio hin dawh zeizong vialte hi ka pa nih a ka pek dih cang i kei zong cu ka pa sin ra mi ka si i pa sinah ka kal ṭhan lai ti kha a hngalh bu in dawh kha vialte kha a tuahmi si cu. Kha vialte kha a tuahmi ka si. Kam khal cem ahcun Jesuh Khrih nih a kum a thong thong in an rak nunpimi an rak kalpimi nunphung a thlen cu. Taktak ngai ahcun zultu 11 hna nih hin Jesuh Khrih ke kha an ṭawl ding a si. Sihmanhsehlaw a zultu hna nih an theih lo lio ah khan Jesuh Khrih lila nih sal dirhmun i lak in sal a zultu pawl tu kha an ke a ṭawl hna. Cuticun Jesuh Khrih nih a zultu 11 sinah a langhtermi si i cu bantuk cun nannih zong rak i daw tiah a rak fial hna. Cuacun dawh Luka 22 chung kan zoh tikah zultu hna kan lakah buaibainak a um, i siknak a um. Zeiruangah kan lakah hin hodah an kan bik si lai? Jesuh Khrih orhlei hin kehlei hin hodah a ṭhu lai timi ah amah le amah bia an el. A zultu hna nih cun san kha an duh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi hna cu mah nunnak vialte kaltak in sal lungput ai kenmi minung kha cu Pathian pennak ah cun a ngan bik an si lai tiah Jesuh Khrih nih a cawnpiak hna. Ka cu ka ti lengmang thlacamnak zongah ka chim lengmang cu Khrihfabu chung zongah siseh a dang zongah siseh hruaitu timi hi i cuh loin zultu timi hi i cuh si law Khrihfabu zongah hin buaibainak a um lai lo. Buaibainak um lai lo. Cuh lo dingmi kan i cuh lengmang. Kan chim ahcun Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak ning in a kan cawnpiakmi he kalh in nun kan i tim lengmang. Cuacun hika hmanh ah zeitindah i daw tiah ti hna kan, kan, kan tlangtar hi pakhat le pakhat i daw ti kha si. Cu pakhat le pakhat i daw timi cu zei si? Keimah nih kan dawt hna bantuk hin pakhat le pakhat i daw u tiah Cathiang nih a kan fialmi si tikah hin i daw u ti tiang lawng kha pakhat le pakhat i daw u ti tiang lawng kha a za lo. Zeiruangah pakhat le pakhat i daw ti tiang lawng ah cun vawlei nih a chuahpimi dawtnak in dawt kha a fawi te. Le nang, nang le kei zong hi Jesuh Khrih hnuzultu kan si caah hin cu Jesuh Jesuh Khrih nih kam a zultu hna sinah a chimmi hi kanmah sinah a chim vemi a si. Cucun Jesuh Khrih nih a zultu hna sin zeidah tuah an ke kha a ṭawlpiak hna. Nan nun kha i ṭhum u law mi tangah khan vai phah u law cuticun nan dawtnak kha langhter u tiah Jesuh Khrih nih a fialmi hna kha a si. Cuticun i daw u tiah Jesuh Khrih nih tuchun caan ah hin a zummi vialte hna fialmi kan si. Tuak hmanh u, kan nunnak hi Jesuh Khrih nih a kan a kan hmuhsakmi, a kan a langhtermi dawtnak in i dawt loin vawlei nih a chuahpimi dawtnak in kan i dawt caah cun dawh kan dawtnak hi kan khua in khuadang a peh khawh lonak si cu. Kan peng in peng dang a peh khawh lonak cu van in a rami dawtnak in si loin vawlei in a rami dawtnak in kan i dawt caah khan si ko. Cucun tuchun caan zong ah va chim ka duhmi cu CBC Khrihfabu ah kan um tikah hin a peng le tlang le a khua kha um ti lo. Sihmanhsehlaw pulpit cu cun kan chim lengmang na tein a tak in kan nunnak ah zeidah a lang tawn ti si cia khan cun thi lo hna kan tuan tikah Jesuh Khrih dawtnak a nei le a nei lomi a lang a lang. Minung sinak in dawtnak a chim lengmang mi hna cu midang khua midang pakhat khat fahnak thi lonak an tuan tikah khan nan zeihmanh poi lo. Nan chuah zong nan zeihmanh poi lo. Khakhan nan zeihmanh poi lomi kha atu chun caan hi i ngaihchih caan si. Zeiruangah takhan Jesuh Khrih dawtnak nai fian taktak ko si si ahcun takhan vawlei nih a chuahpimi dawtnak in i dawt ding kan si lo. Van in a rami dawtnak in ai daw dingmi kan si i van in a rami dawtnak cu mah sinak vialte, mah ṭhatnak vialte kha kaltak in midang caah temtuarnak kha si. Takhan rak i daw tiah kan ti. Cucun kan theih peng haumi cu nikhat hnu nikhat hin nikhat hnu nikhat in vawlei nih a kan cawnpiakmi, vawlei nih a kan pekmi dawtnak lei ah kan ṭhan cuahmah. Van in a rami dawtnak lei dah kan ṭhan cuahmah. Kha pahnih ka lak khan a ṭhang cuahmah mi kan si. Cuacun na ruahnak zongah nangmah na khua te lawng, nangmah na peng na tlang te lawng kha na zoh si si ahcun zeitik hmanh ah na nunnak ahcun van in a rami dawtnak cu a um a um kho lo hrimhrim. A um kho lo hrimhrim. Cucu kan pala chim ahcun Jesuh Khrih nawl ngeih lo pakhat zong kha a rak si. Cuacun ka Jesuh Khrih nih A dawtnak cu zeitindah a langhter? Jesuh Khrih nih a dawtnak zeitindah a kan dawt ti si si ahcun kan sining kha zoh lo tein Jesuh Khrih nih a kan dawt i a nunnak vialte kaltak in Jesuh Khrih nih a kan dawt i ngaihthiamnak in Jesuh Khrih nih a kan dawt i Jesuh Khrih a dawt a kan dawtnak cu zungzal in a si. Van in a rami dawtnak cu zeitik paoh ah hin rian a ṭuan peng lai. Van in a rami dawtnak cu zeitik paoh ah rian a ṭuan peng lai. Khakha thei peng hna usih. Van in a rami dawtnak cu zeitik paoh rian a ṭuan peng lai. Khrih nih a kan dawtnak cu van in a rak ṭumpimi dawtnak a si caah cu dawtnak cu sining kha a zoh lo. Cu dawtnak cu mah duhnak sining vialte kha a kaltak i cu dawtnak cu ngaihthiam a nei i cu dawtnak cu zungzal a hmunmi si i cu dawtnak cu rian a ṭuan peng. Kha Efesa panga pahnih kan hmuh tik kan zoh tikah zeidah kan hmuh khawh? Jesuh Khrih nih a kan dawt caah a nunnak kha ai pe. Tiah Cathiang chungah kan hmuh. Cucaah cun van in a rami dawtnak cu rian a ṭuan peng caah hin cu dawtnak nih misual nangmah le keimah tlanh dingah van in Jesuh Khrih cu a ra i cu dawtnak nih Jesuh Khrih cu taksa le thi puan kha a eihter. Nangmah le keimah nih kan in dingmi, kan tem dingmi thihnak le hi thihnak le thi te puan te hna hi kan i ei dingmi kha dawtnak nih daw Jesuh Khrih kha a eiter cu. Cucun zei si dawtnak nih dawtnak nih Jesuh Khrih cu minung bantukin ngaihchia in a lu kha a khunter i cu dawtnak nih Jesuh Khrih cu nawlbia kha a ngeihter i cu dawtnak nih Jesuh Khrih cu Calvary vailam ah thi lakin a nun a ṭhum tiangin cu dawtnak dawtnak nih Jesuh Khrih cu rian a ṭuanter. Cuacun van in a rami dawtnak cu rian a ṭuan peng. Amah caah si maw si hlah, ho caah midang caah rian a ṭuan peng. Cuacun tuchun caan ah zei bantuk dawtnak dah na neih? Van in a rami dawtnak ma na neih? Vawlei nih a chuahpimi, vawlei nih a cawnpiakmi dawtnak dah na neih? Vawlei nih a chuahpimi dawtnak in na nun si sia khan cun cu na dawtnak cu nangmah ca si peng lai. Sihmanhsehlaw van in a rami dawtnak cu midang caah si peng, midang caah rian a ṭuan peng. Kha hi philh hna lo sih. Hi hi kan nunnak ah zumtu kan nunnak ah Jesuh Khrih a zummi hna, Jesuh Khrih a zulmi hna caah cun hi hi a biapi taktakmi kha si. Na dawtnak nih midang caah zawnruahnak, midang caah rianṭuan duhnak a neih rih lo si si ahcun cu dawtnak cu dawtnak tiah kan ti ko lai natein cu dawtnak cu van in a rami a ka pe dawtnak si loin cu dawtnak cu vawlei nih a chuahpimi mah zawn lawng ruahnak in a khatmi dawtnak a si i cu bantuk dawtnak cun i daw u tiah Cathiang nih a kan fial lo, Jesuh Khrih nih a kan fial lo. Jesuh Khrih nih hmanter a kan timhmi, hman dingin a kan pekmi dawtnak cu a ka pe dawtnak hi si. A ka pe dawtnak hi si. Cu bantuk a ka pe dawtnak in Khrihfabu hi i daw si ca. Kanmah le kanmah hi Khrihfa ti a chim zong kan hau ti lo. Zeiruangah cu bantuk a ka pe tawn nakin nan dawt si si ahcun mi nih an in hmuh tik hna khan annih cu ka zultu an si tiah an in theih hna lai ti pei Jesuh Khrih hrimhrim nih a chim cu. Atu ahcun Laimi ti ko si Laimi maw cuti si lo si le Khrihfa mi hna kan i pumh ning kan cawlcangh ning hi a leng mi hna nih kan zoh hna seh law club sawsawh men kha kan ruah ko lai. Club sawsawh men ah kan ruah ko lai. Zeiruangah dawtnak a leng lo, dawtnak a leng lo. Kan i dawtnak cu vawlei nih a chuahpimi, vawlei in a rami dawtnak lawng tein kan i daw. Innchungkhar ah hi kan fale hna zong a fiang komi cu atu hi self love kan timi mah mah le mah i dawtnak nih a hruai hna i a uk hna i tu hnu kum nga hi tin a hruai hna si sia khan cun tu hnu kum nga hin nan fale zong hi sinin zeihmanh ruahchannak um lai lo. Nupi pasal an neih zongah an nupi le cungah mah zawn lawng an ruat lai, pasal an neih zongah an mah zawn lawng an ruat lai i a donghnak i a chuak dingmi cu ṭhennak a si te ko lai. Cucun kan hi nu le pa hna nan fale hna zong hi nikakhat nupi pasal an nei lai tikah hin an innchungkhar hi him seh, cucun an thi hlan lo i ṭhi hna seh, i um hna seh, i daw hna seh ti nan duh si si ahcun atu bantuk i an dawtnak an neihmi hi cu nan thlauhpiak hna hau. Van in a rami dawtnak, a ka pe dawtnak in an ṭhan lawnglawng ah hin anmah ca zongah himnak si lai i an nupi le an pasal le an fale ca zongah himnak a si lai. Cun Cathiang nih a kan chimhmi vialte hi taktak ngai ahcun kanmah ca lawng ti a si peng. Kanmah ca lawng ti a si peng. Atu chun caan ah hika Khrihfabu hna tuni thawk hin hika hmun a ummi vialte ngakchia bik in upi bik tiang hi a ka pe dawtnak in i daw hna usih. Jesuh Khrih nih a zultu 11 hna sinah a langhtermi dawtnak in i daw hna usih ti hi tuchun caan ah van in sawm hna ka duh i cuahcun vawlei nih a chuahpimi dawtnak hi cu vawlei nih a chuahpimi dawtnak hi cu khi sui sawsawhmi dawtnak si i lumnak taktak a pe kho lo, minung zong a kan sersiam kho taktak lai lo. Kan dawtnak hmang in ka fanu hi Pathian dawtnak thei seh, ka dawtnak hmang hin ka, ka, ka vapa hi, ka, ka nupi hi, ka chungkhar, ka Khrihfabu ka hawi hi e thleng seh ti kan duh si sia khan cun cu bantuk minung hna sinah cun a ka pe dawtnak hi a tak in kan langhter langhter kan timh dingmi kha a biapi taktakmi kha a si i Ka chim dingmi kha caan ka van neih ti lo caah khan a donghnak a donghnak ah hin tihin ka van tihin ka van donghter lai. Khrih bantuk dawtnak cu mah zawn nakin midang ṭhatnak a ruat deuhmi dawtnak a si i Khrih bantuk dawtnak cu a fek i Khrih bantuk dawtnak cu midang caah rian a ṭuan i Khrih bantuk dawtnak cu midang kha a thianter hna. Khrih bantuk dawtnak cu ai hrenhmi, ai hrenhmi tawh vialte Khrih bantuk dawtnak cu fuatnak hei ti bantuk, remlonak hei ti bantuk, ṭhatlonak hei ti bantuk midang cung i ṭhatlonak hmuhnak vialte a onpiaktu tawh a si ti kha kan nunnak ah a tak in kan theih hau. Cucu nitinte kan nunnak ah cu Khrih dawtnak cu kan herhmi a si. Cu dawtnak cun Khrih nih rak i daw u tiah fialmi kan si. Keimah nih kan dawt hna bantuk hin nannih zong pakhat le pakhat rak i daw u tiah kan ti. Khrih nih cun zeitindah a kan dawt? A nunnak pek tiangin a kan dawt. Cu bantuk dawtnak cun rak i daw u tiah Khrih nih a kan fialmi si caah hin tuni thawk in innchungkhar ah Khrihfabu ah vawlei nih a kan cawnpiakmi, vawlei nih a chuahpimi dawtnak in si loin van in a rami Jesuh Khrih nih a van putmi dawtnak a ka pe dawtnak in innchungkhar ah Khrihfabu ah i daw hna usih ti kha tuchun caan ah thawngṭha kan chim khawhmi siseh law Bawipa nih kan zapi te caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zapi te dir hna usih. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami Mi zakip nih thangṭhat u. si. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih na kan cawnpiak bantukin keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u tiah a kan cawnpiakmi cu a tak in hmang khotu kan si khawh nakhnga tuchun ah Bawipa thangṭhat i live in siseh ka hmun hma ah Bawipa Thlarau Thianghlim he pawlkomhnak thukpi in a ngeitu nan dihlak cungah hin zeitik hmanh ah a dong ti lomi kan Pa Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih a vel le ṭhatnak Thiang Thlarau pawlkomh lamhruai cawnpiaknak le fimchimhnak cu tu le zungzal na cung dong lo hmun camcin ko seh. Amen.